Aernaeq nya ma. Aernaeq nya ma. Ok. Ok, lafkawr taev, lafkawr taev. Pawq-aer nae yawtsaq ler nya, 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 yawqghaq nav-aer nae, aer nae yawqghaq nav-aer nae, tsaqler lar nya, yawqghaq nav-aer nae, aer nae yawqghaq nav tsaqler. Ok, tiqpov siq. บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง คนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกคน Ok, yawqghaq nav-aer nae-aq. Yawqghaq nav-aer nae-aq, aer nae-aq, yawqghaq nav-aer nae-aq, tsaqler lar nga. Yawqghaq nav-aer nae-aq, aer nae-aq. Tiqpov siq, tiqpov siq, yawqghaq nav-aer nae-aq. Yawqghaq nav-aer nae-aq, aer nae-aq, yawqghaq nav-aer nae-aq, tsaqler lar nga. Yawqghaq nav-aer nae-aq, aer nae-aq, tsaqler nga. Haleluya! Nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer yawqha nav tsaqler mae, aqmeq. Aerlawq, heugar yaqnyir aerlawq, heugar jawr-eu aqzaq deuq maqaer aerlawq, hawr nae yaerbof dzoeqzaq deuq maqaer, hawr nae heugar aqcawq staff deuq maqaer, hawr nae lafkhoer pawjir nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf zeuqbaw lafkhoer dawqcawq puq ma aerlawq. Iqnan keuvni nawmeuq arnan lafkhoer Miqyaer nae aryamq bidawr naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq. Iqnan keuvni heugar ngaq ha haiq gar บ้านสดุดี lafkhoer bae lawq, aqma arnan janrle aerlawq, aqcawq nae nuir deuq yawqgar yawqnur jajir maqaer khawfni ngaq ha nar iqnan nae janrle siq aerlawq. Teumirnae aerlawq, aqmuiq-eu arnan aryamq heu lafkhoer Miqyaer nae taqdov naeq-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq. Teumirnae heugar iqnan aqmuiq arnan lof durni aerlawq, heugar aqlaf pawjir jawr nae ngaq ha naeq-aer khawfni haiq gar iqnan khawfni aqnymr ya hawluf yasiq ngeur nar khawfni lar-awr nae cawqcawq taflar nya mae aerlawq. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer lawq, iqnan aqma arnan pyeuflof-aer yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer lafkhoer iqnan ardanq bae kar-eu aerlawq. Teumirnae le dav maeqhu paw nymr guiqlanq yawnymr tiqpov shar ma aerlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a Miqyaer-or, ngaq ha daefzir-eu lafkhoer bae, nawr ngaq ha ya ir ya lar-eu gar maqaer, zaqdeuq hawher ya ir-awr, yaerbof dzoeqzaq deuq Miqyaer haeq nawq yaerdawq yaerbof ya pov caer-awr, ngaq ha Miqyaer gar mr zaqdeuq Miqyaer-or, nawq-eu ghaqzaq khaerdeuq gawni Miqyaer-or, nawq-eu gar mr gar maqaer, yawqha navluf khoertav nawr jawr nae haw tiq hawpir naeqlaf hawshav naeqlaf guiqlanq huiq ma. Iqnan keuvni muiq arnan lafkhoer iqnan ngaq ha kuvlawq heu lafkhoer, บ้านสดุดี lafkhoer bae iqnan aqma arnan, iqnan ngaq ha aqma arnan lafkhoer ngaq ha noeqmuiq-eu aqma arnan lafkhoer noeqmuiq-anr noeqpoeq-eu lafkhoer iqnan ngaq ha yamr yashar le-eu yawqjeq navluf khoertav khawfni Miqyaer-or, ardanq bae-eu lof-aer ngeur cae arsaq saq ngae keuvni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Yamr yashar-eu yawqjeq navluf khoertav khawfni Miqyaer-or haeq, aqma arnan lof durni, Miqyaer-or haeq, iqnan khawfni Miqyaer-or haeq, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae, nawq-eu guiqlanq-anr ngaq ha ciqhuiq ciqmanr nyani gharduq jir Miqyaer-or, ngaq ha gar jawr yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr jawr nae ardanq bae-eu lof-aer ngeur cae arsaq saq ngae keuvni sheuqnae laf-awr nae, tiqnan maqsaqkaq deuq khoertav khawfni Miqyaer-or haeq, aqyawfmaf khoertav khawfni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Mqtav khaer nawq-anr lof jawr-awr nawq-anr car jaceuq-eu lof durni, iqnan ngaq ha kuvlawq heu lafkhoer khawfni Miqyaer-or, nawq jawrduq heu tsanr lafkhoer, nawq mqtav khaer nawq-anr lof jawr-awr car jaceuq lof durni, ngaq ha-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf zmq-awr nae nuima lafkhoer nae gurgur-aer lafkawv taev taev-aer nyae nyae-aer car car jaceuq nyani gharduq jir, yawqjeq navluf khoertav nawq lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nawq shar-eu ma. Aqmeq. Haiq gar tiqnan maqsaqkaq deuq lafkawv taev nae hageuf ma ma de. พิธีกร mae yaq miqkhof naeq ma de aerlawq. Aqlo lo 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 zawr ma-ir muiq laer aerlawq. Teumirnae nawq arcar marjawr-eu tsawrhaq-aer naeq sher. Iqnan nawr zawr-ir tsaqler nga laer. Teumirnae iqnan khawfni zawr ma-ir muiq arnan tiqnan pyeuf mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqma arnan laer taqdov taq-awr nae aqduimaf gar tiqkawv lof-aer uiqlar heu. Teumirnae aqduimaf aqma arnan หัวข้อ siqnya ma lor. Maqsiqnya nar khawfni, aqma-euq arnan หัวข้อ nar khawfni bif-eu aqma laer mae-awr แม่ผู้เสียสละ laer. Teumirnae ngaq tsawrmyanr nar Artsaq laer kur ma. Ngaq tsawrmyanr nar Arpawr laer kur ma-awr, nganyaf mrcif nar พิธีกร pyeuflar-eu de. Tiqgar maqle ur bifnav lawr, ngar รายการต่างๆ mrcif pyeuflar-eu garkawv aernaeq nya. Tiq, นมัสการอ้อ นมัสการฐานะการแสดงของ ABSC nar aryuif dawq laer แบ่งปัน lar mae awr nar การแสดงต่างๆ hawr nae ความรู้สึก hawr nae มอบรางวัล ระบายสี le laer jav mae awr hawr nae aqma deuq bae ของขวัญ bif hawr nae กล่าวความรู้สึกของแม่ๆ deuq laer awr nar gawr nar อธิษฐานปิด mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer shar-eu jaceuq danlar maqlor. Miqyaer shar-eu jaceuq danlar nar gar tiq นมัสการ mae lafkhoer taef hageuf ma. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Aqma deuq yawcar nga lor. Maqgaq-aer-a, aqma deuq maqcar nga-aer nawmaf nuima lafkhoer ngaeqluf jeq mae. Aqma deuq yawcar nga lor. Yawduimaf car nga-aer naeq ngar jeq. Yawqnan nav navmaqtser car nga jeq nga lor. Miqyaer bae car-eu sheuqdaq ma-or. Hawq maqdzaq daef jeq nya nawr pyaq lor. Miqyaer bae car-eu sheuqdaq ma lor. Miqyaer bae car-eu sheuqdaq nar aqduimaf lafkhawf taef taef-aer garnae nae-aer nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf-a ma. Miqyaer bae nae lawrnaeq ma. Ngaq nuima lafkhoer lar, lafkhawf taef Miqyaer car-eu sheuq ma. Nuima lafkhoer laqkhaq caer caer myanluf, Yeqsur baqda, aqsur baqda laer, aqsur baqda, Yeqsur baqda. Miqshaq nuizanq dawqtawv, Yeqsur yawqdzae jir mae. Nuisar ya deuq aqsur bifnaeq laf laer nuisar, Yeqsur biflar. Gaqshaq-awr myavluf jaceuq, heushawq-eu tsawrmyanr-awr, nawq nuima-anr maeqshi gar nyae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq gar maqdzawq, miqshaq-euq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq ngaq-euq nuima lafkhoer, ngaq-euq nuima lafkhoer, laqkhaq caer caer myanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Miqshaq nuizanq dawqtawv, Yeqsur yawqdzae jir mae. Nuisar ya deuq, Yeqsur biflar. Ngaqshaq-awr myavluf jaceuq, heushawq-eu tsawrmyanr-awr, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq gar maqdzawq, miqshaq-euq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaqshaq-awr, ngaqshaq-awr myavluf jaceuq, heushawq-eu tsawrmyanr-awr, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq gar maqdzawq, miqshaq-euq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr laer pawsher. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr laer. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bif. Tiqpov siq daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr laer. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr laer. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bif. Jaceuq, jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bif byovjir dawqtawv, dawqtawv bif byovjir dawqtawv, dawqtawv bif byovjir. Aqmeq. Nuisar nuizanq jeq dawqtawvluf bifnaeq bidzae jir ma-awr lawq. Khoermirnae, iqnan nymrcif-anr lafkhoer Aqduimaf aqjeq noeqluf maqkaq aer ma. Muiq-eu nymrcif bipyeuf lawr. Muiq-eu tiqmir bipyeuf lawr. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv guilar ma-awr, dawqdaq deuvma 1 deuvyaq 8, zaqdeuq-or, nawqda-euq maeqdawq tsovdawq-anr narhaq geuf-awr, nawqma-euq zanrdawq-anr taqbyaer. Aqduimaf tiqkawv lof-aer tiqpov par guilar ma. Dawqdaq deuvma 1 deuvyaq 8, zaqdeuq-or, nawqda-euq maeqdawq tsovdawq-anr narhaq geuf-awr, nawqma-euq zanrdawq-anr taqbyaer. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq zanq-awr ma-aer huiq nya. Miqyaer-or, nawr ngaq ha maqbae nae iqnan keuvni nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae, Miqyaer-or, haeq nawq jawrduq heu shanr keuvni bi yawf keuv naeqlaf mirnae khawfni, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaq ha maq yawdaef daef ngae tiqjawr, tiqhaeq maqtaq ni Miqyaer-or, haeq dzaqlaer laer ma bawlar ngae, shaqyanq jeq keuvlar ngae maqaer, Miqyaer-or, ngaq ha maq nawq jawrgar lar-awr, Miqyaer-or, nawq jawrgar bae ngaq ha maq yawqdaq lar ma. Miqyaer-or, nawq gaq jeq ngaq ha maq khoertav nawr byankhar naeqlef-awr nae, ngaq ha maq nae nawr aqmyanluf jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawfni, guiqlanq huiqdui dui mya. Miqyaer-or, haeq nymr noeqkeuv mya. Mirshaq khoertav kharjawr aqma deuq gharduq noeqkeuv mya. Miqyaer-or, aqma deuq heu, Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, ngaq ha maf jawrduq heusanr zawqzif nyani gharduq aqma deuq, Miqyaer-or, ngaq ha maf-anr bae ghoeq siq pi-awr tser siq baw naeqlaf-awr nae ngaq ha maf-anr keuvni iqnan keuvni bosav naeqlaf-eu mirnae, aqma deuq daefzir Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, aqma deuq daefzir nawq-eu bawkhanr bae nae zifdan ni yawqzif nya-eu aqma deuq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, aqma deuq-aq tiqjeq dzaq-anr nae aerle nar, ghaq baq dzaeq-eu mae. Noeqshaq jeq khawfni aqma deuq khoertav ghawqmya jeq jav mae. Aerlawr khawfni Miqyaer-or, aqma deuq daefzir khoertav Miqyaer-or, nar nuisar of jeq nawr bifnaeq siq. Hawr nae Miqyaer-or, noeqkeuv mya. Yaerdawq khawqnymr lafkhoer bae nae Miqyaer-or, ngaq ha maf-anr bae nae aqma ma naeqlaf-eu deuq gharduq khawfni nawq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, heunav maeqsher yaerdawq khawqnymr bae jawr zaqdeuq, yaerbof jawqyaq deuq gharduq aqma heunav maeqsher maqmuiq nya-awr nae, ngaq ha maf bae nae heunav maeqsher sheuqghanr sanqbymr nya aqma deuq bipyeuf nyani khawfni, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, heu taef maqngeur ni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefnya dzawrnya-awr nae, Miqyaer-or, nawq lafkhoer yawqnan navluf zifdan ni yawf-awr ngaq ha maf bae nae daeqtmr naeq nya aqma deuq bipyeuf nyani khawfni, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer, sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Maqarsaq mr tiqkawv lof-aer sharlar ma-awr lawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nan-anr nae Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf naeq-aer jawr nae aqmyanluf ngamaf-anr baenae sheuqghae nae mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymr tseq-anr lafkhoer ngamaf aqma arnan yajanr laer ghae heu, Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf yajanr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf-anr baenae lavbanq lavmur lar-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf-anr baenae lavshuq shaq lar-eu jeq, Yeqsur Kali tsawrmyanr-anr nae ngamaf taedzae ma. Aqda Miqyaer-or, khoermirnae, nymr tseq aryamq lafkhoer yawqjeq navluf ardeuv ardeuv yajanr-eu khoertav Aqda Miqyaer-or, haeq nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqnaeq laf laer shar-eu tawv-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Lafkhoer taef-aer nae Miqyaer-anr jaceuq ma-awr lawr. Heugar pirtiqkawv-anr baenae aryamq bifnaeq ma-awr lawr-iq. Aqlo lo lo lo, teumirnae car-eu jaceuq deuq-anr lafkhoer taef-aer hageuf naeq sher. Zawrma-aer muiqnya-ar lawr. Teumirnae heugar nae nar ardeuv artiv nar khawfni heugar aqnymr aryamq gar maeqhu paw le-eu ABS deuq gar aqduimaf bae การแสดง bi hawlar mae-awr lawr. Teumirnae aqyawfmaf arciv cuiv maqdan lar jeq nga de. Teumirnae muiq mya lor aqyuif nyir deuq. Muiq mya de-awr lawr nymrcif khawfni. Teumirnae nawr yawqha aqma noeqmawr mya laf? Ngaq khawfni noeqmawr mya de-awr lawr. Teumirnae gar การแสดง deuq khawfni arciv maqdan lar jeq nga siq-awr lawr. Teumirnae aqda aqma yawqha navluf jawrkhof jir nga laf? Nawq-a shar mar paw naeqlaf sher. Teumirnae danlar-euq jeq nga-awr lawr. Teumirnae การแสดง deuq baenae aryamq bifnaeq ma de. Coer le, coer le, coer le, tiqghaq nav jawr le, garma nawq jar le, sanqpaq lar nga le. Lafkhoer taef-aer hageuf naeq sher. Maqcaev lar bi deuv mae le ngaq-aer le. Khaeq-awq, nymr sarkaq aryamq lafkhoer aqdui ha mirkhanq mae, aqjeq aqjox pyeufluf lar laer tiqghaq tiqpov tiqpov-aer jawrnaeq laf sher. Sanqpaq-awr dawrtav bae nae miqdzaq povluf mirnae tiqjeq mrdzaq khawf dawr maqya nga jer. Laer nawr nae. Sanqpaq-awq, nymr narma dov haeq paw arnuiv deuq tiqbyan ni jav jer. Sanqpaq-awq, yaertaq gawq nymr bae ircuf dawqluf nga jer. Sanqpaq-awq, gar haeq paw geur beulof mir-aer dzaqdawr jeq maqjav jer. Jawqdawr mir aqdui-aq gardzaq garkawv deuq ir-awr nae cawq-ir kar-eu jawr. Nawr ngaq yaq-anr baenae jeq mirnae parlar-aer nawr, nawq yaq yawshir ngaq yaq baenae jeq mirnae parlar-aer. Ngar maqngeur, yawshir teughaq nawq yaq yawdaef heu nar ngaq yaq-aer. Maqngeur maqngeur, yawshir teughaq nar nawq yaq pyeuf nga, ngaq yaq heughaq nga, aqjeq mirnae nawr ngaq yaq-anr baenae parlar-aer nawr. Maqngeur maqngeur, yawshir teughaq nawq yaq yawdaef heu ngaq yaq-aer. Maqngeur le, yawdaef ngaq yaq ngar shaq nga, ngar aqma beu hawlawr ngaq yaq gar safnav nav haeq, haeq gar kawv kawv laer ghae, haeq gar yuf yuf laer ghae ngar siqnya ngaq yaq jov ghae laer. Maqngeur maqngeur, yawshir teughaq yaq yawdaef teughaq nar ngaq yaq, yawshir teughaq nawq yaq maqngeur maqngeur. Maqngeur, heu ngaq yaq pyeuf-eu nawq yaq heughaq nga, yawshir nawq nae yufsaef-aer nae ngaq yaq-anr janr laer parlar-aer nawr. Maqngeur le, nawr teughaq yawshir teughaq nawq yaq le, yawdaef teughaq ngaq yaq le. Maqngeur le, teughaq nar ngaq yaq pyeuf le, heu nar nawq yaq pyeuf nga le. Maqngeur maqngeur. Ghoer, iqcaer lof ya, ngaq sanqpaq maqsiq gar nir. Naeq nawnyaf jeq garkawv nae cae zaqluf-aer aernaeq laf sher. Garkawv nar heulof pyeuf mae sanqpaq-awr. Nganyaf nyaf tiqkawv lof jawr nae yaqkawq tiqkawv lof pi nae yaqghawq tiqkawv lof pu nae irkanr tiqkanr tae jawr ma sanqpaq. Aerlawr khawf ni lawr sanqpaq-awq. Mirtsif yufkhav taq gar lawr sanqpaq-awq. Aqyawf lawr aqyawf yaq yufsaef-aer nae ngaq yaq yawdaef-aer bae parlar ngaq sanqpaq-awr tiqpov cawba naeqlaf sher. Nawr nae. Maqngeur maqngeur, sanqpaq-awr yawshir teughaq aqyawf yaq, yawdaef teughaq nar ngaq yaq-aer. Maqngeur-a sanqpaq-awr, yawdaef teughaq nar ngaq yaq ma, ngar aqma pyeuf beu, ngaq nae baw yaq mae pyawq jov ghae laer ngar siqnya beu sanqpaq-awr. Maqngeur le sanqpaq-awr, yawshir teughaq aqyawf yaq le, yawdaef teughaq nar ngaq yaq-aer. Ghaq mae, teughaq shir taq tiqghaq yaq maqngeur nar, teughaq daefluf-aq nawnyaf tiqghaq tiqpav laer birgeuf ir de. Tsawrhaq coer-aq-awr ir nae coer-eu duq laeqhmq taq-aer sher. Taqjanr naeqlaf sanqpaq-awr, shar ma. Taqjanr naeqlaf. Deuq laer laeqhmq taq-awq. Sanqpaq-awr, taqjanr naeqlaf sanqpaq-awr, taqjanr naeqlaf shar ma. Aqyawf shir ngae tawq aqyawf bae bifnaeq nae bi cawq sanqpaq-awr nawq shar ma. Dawqcaev biflaf-awq sanqpaq-awr. Nartawr, nymr povjawr-aq ngar-awr siqmaq teughaq nawq-eu yaq ngar, teumirnae nawq-eu zaq nawr sheuq nae or-ir-awq. Nawr-aq aqcawq yaq-anr bae lmqgeuf laer laejae-eu baqda mirnae aqyawf-anr nyaef-aer nae uqduq tov-ir-awq. Kawrlar le-awr, maqnae uq-ir ma, maqnae uq-ir ma kawrlar. Yawqha nan dawqcawq puq ma-awr, iqnan ngamaf yaerbof jawr-eu deuq dawqcar tiqbymr carlar-eu ma. Dawqcar heubymr nar khawf ni, aqma aqda laer jawr nae, aqda ghaq shir-awr nae, daef dzeur yaf-euq aqma ghaq zaq-anr baenae hawteq hawsav-eu dawqcar pyeuf mae. Aqda hawr aqma, maernmr yawqha navluf tiqgar jawrluf ngae, nymrkhanq lafkhoer yawmaf byawq lawr nya. Aqgaf irkawv ghoer luf gaqluf-eu tsawrhaq taef mae. Noeqshaq jeq jir tiqjeq maqjav. Tiqjeq jir maqzif-eu, miqkhoer nav-aer tiq-aq, aqdirmar ngeur lawr nya. Nymrkhanq lafkhoer byawq jeq byov-ir jir shawq. Maeqya maqya ghaq ya huiq-eu khanqsaer jav-eu aqda, Miqyaer kurkhof arnan saqlar shawq. Aqda maqjawr-eu narkhan lawnmr, shaqyanq jeq hageuf, aqma bafpuq-awr mae. Arnav kanqkawq bafhaw nae yajawr-eu, aqli aqbur maeqshi, nuima zifdan taq hawr, nuigaq maqghawq irpar bosav naeqlar-eu-aq, aqma mae. Aqda maqjawr-eu narkhan lawnmr, shaqyanq jeq hageuf, aqma bafpuq-awr mae. Arnav kanqkawq bafhaw nae yajawr-eu, aqli aqbur maeqshi, nuima zifdan taq hawr, nuigaq maqghawq irpar bosav naeqlar-eu-aq, aqma mae. Aqli aqbur maeqshi, nuima zifdan taq hawr, nuigaq maqghawq irpar bosav naeqlar-eu-aq, aqma mae. Nuigaq maqghawq irpar bosav naeqlar-eu-aq, aqma mae. Or, aqyawfmaf-euq การแสดง yawmuiq mya lor. Maqgaq nya tiqpov siqsaer aqyawfmaf-euq การแสดง yawmuiq nga laq. Yawmuiq nga awr, haiq teumirnae aqyawfmaf bae lafkawv tiqpov par taev naeq maqsiq. Teumirnae maeqhu paw le dav gharduq gar aqduimaf-anr ghaq bifnaeq lar-eu ghaq aqsur aq laer siqnya ma lor. Ngeurmae arlawr, aqyuif dawq mae de arlawr. Teumirnae aqyuif dawq แบ่งปัน aq nar haeq gar กล่าวความรู้สึก lar-eu เพชรศิลา laeqhmq taq de arlawr. Teumirnae aqyuif dawq-anr lafkhawf taef hageuf ma. Guiqlanq huiqma de. Laeqhmq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf arlawr nymrcif. Zawr ma muiq-a yamq pyeuf mya lor, kanr jawr nae hawluf deuq khawf, dawqcawq puf-awr nae gardeur lof yawqghaq navluf-anr dawqcawq puf ma arlawr. Yawqha ir-awq uqcif yawmuiq-aer nae sher. Guiqlanq huiqma de arlawr yawqha navluf yawzeu baw ma nymrcif. โอกาส laer aryamq laer za-awr nae, aqma-euq arnan-anr aqma-anr noeqkeuv aryamq-anr ghaq yabif lar-eu laqkhaq caer nya arlawr. Uqdzan nar bif-eu aqma laer heulof-aer uqdzan taqtaq ma arlawr, แม่ผู้เสียสละ laer lawr. Aqkaq pawnae nar bif-eu laer, taiq pawnae nar เสียสละ laer lawr. เสียสละ nar beu arciv khanq dzaeq mae arlawr yawjeq navluf. Bif peuq-eu aer-awq kardawq tiqdawq taef-aer par byan jir nya siq. Bif-eu laer gar nae arlawr yawjeq navluf arlawr. Teumirnae uqdzan aqgar nae yurlaf ngaq nar tiq sanqpaq deuvma 3 deuv yaq 16-anr nae 28 lafkhoer nae yurlaf ma. Uqshoe พี่ๆ นักศึกษา deuq ardov นักศึกษา deuq การแสดง janr khoer yawbyawq nga lor. Hawmuiq nga laq? Garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Bif-eu aqma garkawv-anr tafler-awr nae arlawq. โอเค เมื่อเราคิดถึงคำว่าแม่เนี่ย มีจุดประสงค์อะไรบ้าง Heujeq arpyar aqjeq laer jav nya, aqma laer noeqkeuv lar ngae arpyar aqjeq jav nya. ความรัก เสียสละ ให้กำเนิด ghawqmya jeq jav mya arlawq. ส่วนใหญ่เราจะคิดถึงแม่ช่วงไหน ตอนนี้ oerjeq nya haiq laer วุ่นวาย nya arlawq. เดี๋ยวให้ตอบนะ Aqma-anr aqgeu ngae noeqmawr dzaeq nya laf maqdir naeqlaf sher. โอเค เวลาเหนื่อย โอเค เวลาเหนื่อย miqsaq คิดถึงแม่ โอเค bezale. Jawrsar maqdov ngae ตอนไม่สบาย jawr maqsiq lor. Ardov jur loqlar ngae jeq aermawf nar, bafbaf loqlar ngae lawr. Ok, aqduimaf ghawqmya ghaq arlawr. Aqma, aqma laer aer ngae ghawqmya jeq jav nya. Aqma laer heudawq-anr bae เพิ่งเจอในเฟซเนาะ แม่เป็นโลกทั้งใบของลูก เป็นโลกทั้งใบ ตอนเด็กๆ อาจจะเป็นใบเขียว วัยรุ่นมาก็เป็นใบแดง โตมาก็เป็นใบเทา เป็นใบอะไรไม่รู้ ใบม่วง ใบเทา เถอะ beu aer nuir ghaq dawq nga lawr. แต่ว่าทุกอย่างเนี่ย yawqjeq navluf, zaq-eu gharduq nar aqma yawqjeq navluf pyeuf gharduq mya arlawr. โทรศัพท์ โทร ghae lef-aer nae, aqda-anr par โทร law khawf aqjeq laer aer-a. Aqma gar jawr-a laer narhaq mya lawr. Arlawr teumirnae, aqma laer aer-eu teudawq, aqduimaf gharduq aqyaer zawr huiq mya arlawr. Aqma-aq arlawr, aqduimaf tiqpov tiqdawq tiqdawq-aer guima de, aqma-aq aqjeq laer aertaq ngaq laer Gardanq bae-euq ghaq. Aqma gardanq bae-euq ghaq. คนที่ให้ความรักคนแรกเลยคือใครคะ แม่ รักแรกของเราคือแม่ ฉะนั้นสาวๆ หนุ่มๆ เธอเป็นรักแรกของฉัน ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ โอเค อย่างที่สอง aqma-anr noeqmawr ngae aqjeq nga. Bawdaef laf-eu ghaq, ผู้ให้กำเนิดเนาะ เมื่อกี้เราก็ตอบกันไปแล้ว Nar jeq nga siq, bif-eu ghaq ให้ทุกอย่างได้เลย ให้ทุกอย่างเลย ให้ชีวิตตัวเองเป็นหนี้เป็นสินก็ได้ อ้อ เพื่อให้ลูกตัวเองได้เรียน ได้กิน ได้อยู่ ได้ใช้ ถูกไหม Yawqjeq navluf bif peuq, เสียสละ peuq arlawr. Oe jeq tiqjeq aqjeq nga nar, bosav-eu ghaq, aqdui-anr bosav naeqlaf-eu ghaq, nargawr ngae noeqmawr lar mya aer khoer aqjeq mirnae nga nar, aqsurghaq hawsav le khawf ni aqma hawsav lof-aer dur mae lor. Maqdur-aq. Maqdur-aq. Aqsurghaq gaqma, aqsurghaq heulof heulof ma aerkhawf ni-aq, aqma nae janrnaeq laf lof-aer maqdur nya arlawr. Teumirnae aqma aqdui-anr bosav-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Nar, aqjeq ngar siq, aqma aqjeq ngar siq, cawba-eu ghaq. Yawqghaq yawq cawba-eu maqdan lar-eu lawkhawf, aqma yawqjawr navluf aqdui-anr cawba gharduq danluf mae lor. พร้อม แม่พร้อมที่จะช่วยเราในทุกเรื่องเลยเนาะ Arsaq saq-eu kawv arlawr. Marmar aer nawr arsaq saq-eu jeq maqngeur ya aerkhawf, aryuif nae laeqhmq laf-eu heu sarlar-aer lafkhoer arsaq saq-eu, aqma aqsurghaq nga laer, aqdui-anr maeqdanq baenaeq laf ghaq ครูคนแรกของเราก็คือแม่ Aqma aqdui-anr aqjox dzaq-a laer maeqdanq bae mae lawr. Daefle-euq nar aqcoer aqjox yadawr-a. Hawq aqjox dzaq-a, aqjox ghof-a, garma aqjox can-a, aqjeq aqjox yaghae-a, yawqjeq navluf aqma ngaq aqdui-anr maeqdanq bae-eu ghaq. Arlawr, aqyuif dawq uicuiv aermawf mir-a de arlawr. Aqduimaf aqma nymq-mr daefluf-eu deuq aqlaf bafdir naeqlaf sher. Aqma daefluf-eu deuq, or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni nawr aqma daefluf ngae, aqma naeq-aer yawmuiq muiq-aer ngaeqcawq naeq-awq. De, aqma naeq-aer yawmuiq muiq-aer ngaeqcawq naeq-awq. Aqduimaf zaqdeuq gar jawr byov le taq-ar nae aqma deuq par tov lef ngae khawf, aqbur-or nawr aqjox-aer nya, jawrsar dov mir-a laf nar-euq, aerdawq gaqler gaqler jawr ma laf nar-euq, jawrsar dov mir-a laf-euq. Aqma teudawq taef-aer gaqmawf-awr nae tov lef-euq maqngeur dur. Aqma-or aqjox ghae nya, jawrsar dov mir-a laf, aqjox nya, แม่อยากจะได้ยินจากเราแบบนี้ด้วยมั้ง Nar aqduimaf ghawqmya pov aqma narhaq ngae, aqjox narhaq coer saef-aer maqsiq nya. ขี้บ่นอยู่ได้ laer aer mir-a lawr. Daefluf-eu deuq, aqma daefluf-eu deuq de, aryuif ghaq bif ma. Aryuif aqma shir-euq ประมาณ ปีนี้เข้ามาปีที่ 4 ปีที่ 5 ละ noeqmawr lar laer-a. Haeq laer jawr nae dawqmuiq maqngaeq naeqlaf khawf ni-aq, daeq taef-aer daeq naeqlaf-awr gaq mawf-awr laer nya. Aerkhawf ni-aq, jawr mae lor. Yagaq nya mae-aq? ไม่มี. Khoerbav duqpanq taq gar ler nae aqdui gursaef le khawf ni aqdui aqma daeflar mae lor. ไม่มี. Teumirnae daefluf-eu aqma jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf lawr. Maqngoer laer noeqtaq-iq de arlawq. Aqma-euq naeq-aer yawmuiq-aer ngaeqcawq naeq-awq. Aqma-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Arlawq, OK. ไปต่อนะคะ Garkawv iqnan aqduimaf ja sawr geuf laer nar uqshoe, aqgar การแสดง garkhawf mawr maqlawr. Aqyawf nya nyiq ghaq nar, อาชีพ aqyawf tiqjeq mr nga. Aqnyir khawf tiqkawv lof-aer pi laer-awr zaq khawf tiqkawv lof-aer baw-awq nga. Arlawq, aerkhawf ni-aq tiqnan keuvlar ngae, tiq ghaq yawqha zaq la aqjox janr nae shir-euq maqsiq aerkhawf, yawdaef ghaq naeq-aer ciqpar ngaq yufkhav taq-euq gar nar haeqlof pyeuflar-euq mirnae, sanqpaq jawrgar le-aer nae gardzaq garkawv shawq naeqlaf laer tanqshar ler ngaq. Tanqshar ler ngae tiqjawr, arlawq, nyiq ghaq luf yawdaef ngaq-eu zaqma, yawdaef ngaq-eu zaqma, yawdaef ghaq ngaq-eu zaqma laer aer-eu mirnae, tov nar, shir-euq ghaq tiq ghaq zaq maqngeur nar, yawdaef teughaq tiq ghaq tiqpav-aer bir-awq laer nae, sanqpaq ghaq beu coersaef-eu laer ghae maeq lawr, arlawq. OK, gar coersaef-eu laer ghae ngaq lawr, arlawq. Cawv saef-eu laer bir-eu laer uqshoe aqduimaf yamawr-eu lof-aer. Aerkhawf ni-aq, marmar dir aqma ghaq jeq laer aernaeq ngaq aernar, sanqpaq-or, taqsaef naeqlaf. Shir ngae teu aqyawf bi cu-awq laer aernaeq maeq lawr aqma ghaq. Teumirnae sanqpaq ghaq nar-euq daef-eu ghaq-euq aqma nmr heughaq nga laer siqnya maeq lawr. Arlawq, teumirnae aqma ghaq-anr ciqkhof naeq maeq lawr. Heu-aq garkawv yawnymr nymr laer ghae-eu marmar-aer nar garkawv heu nar, sanqpaq Sawrlaqmoq-euq zaqsiq tsawrganr garkawv-aq lawr. Aerkhawf aqduimaf aqma-euq garkawv aqjox mawrlar nga laer uicuiv cuiv dzawgeuf-ir ma, arlawq. Garkawv heu-anr hawngae, arlawq, aqma pyeuf-eu deuq, arlawq, aryuif ma, aryuif jir aqma malar ma. Aqma pyeuf-eu deuq, arlawq, maqbyan jir nya. แม่ไม่สมบูรณ์ แม่ทุกคน ทุกแม่ laer ya aer nga. เราไม่ได้สมบูรณ์ หลายครั้งเราก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ Aerkhawf ni-aq ngamaf jav-eu tiqjeq nar zaqdeuq-anr gaq ma de. Arlawq, gaq ma. Aqma, aqduimaf-euq aqma jir ni ไม่สมบูรณ์ na. Teumirnae aqma-euq ไม่สมบูรณ์ jeq-anr bae เราไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกแม่ๆ นะคะ นั่นคือสิ่งที่ aqma pyeuf-eu jeq, aqma jir ni maqbyan-a laer aqduimaf siqnya-awr nae gaqnaeq-awq laer lof ghaq bif mawf nya lawr. Yawqghaq navluf-anr bae lawr, arlawq. Nar, khoerngae zaqmiq aqbur nyiq ghaq sanqpaq jawrgar lar-awr nae sanqpaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae laer, khoerngae zaqmiq aqbur laer heugar bae, aqbur heu nyaf nyiq ghaq arcir tiqjeq aertaq laf. Nar khoer-aq uicuiv maqmuiq-a. Heujeq aermawf nar aqdui dzawgeuf duq maqpyeuf ya. Teumirnae teugar nae siqlar-eu, แม้ว่า yawqha-euq daefzir maqmuiq law khawf ni-aq, aqma pyeuf-eu 100% laer anr nga laer siqlar nga lawr. Heujeq uqshoe aqduimaf nae ya dzawgeuf-eu aqma khoer lawr, arlawq. Nyiq kawv tiqkawv-anr ir ma de, arlawq. Aqma-aq, yawqha zaq-anr gaq mae. Aqjeq keuvle khawf yawqha zaq-anr gaq mae. Aqma-euq nuigaq-anr tiqjeq nae maqciq tsaevlar nya-a. Arlawq, aqma-aq yawqha zaq-anr gaq mae. Maqngeur nar nawr aertsaev peuq ma laf, ngaqma ngaq-anr maqgaq laer. Tiqghaq-iq maqaer peuq-aq, arlawq, เรารู้อยู่แก่ใจว่าแม่เรารักเรา Yaerbof heudeuq lafkhoer aertaq, arlawq, khoerngae zaq yawdaef ghaq-eu aqma pyeuf-eu zaqmiq aqbur ghaq aqyawf-euq zaq-anr ghawqshaq yawkhav-aer gaq-eu mirnae laer, sanqpaq-anr ngaeqnaeq-awr aqyawf aer-eu, Ngaq-euq yawsanr-or, zaq-anr tiqjeq ghae nae-iq taqsaef laer aernaeq mae lawr. Zaq-anr tiqjeq ghae nae-iq taqsaef laer lawr. Arlawq, heugar ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu gar bae lawr. Aqma aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mae. แม้ว่าแม่ ถึงขั้นที่แม่ช่วยอะไรเราไม่ได้ aerkhawf aqma-euq gaq-eu jeq maqbyov-ir-a. Tiqtiv lawnmr-aq aqma aqdui ha-anr bae maqcawba nya-eu tiv khawf jav taef-a. Yawjeq majeq aqduimaf sanqbof ya dzaw nga taef, aqdui ha aqma aqda sanqbof maqya dzaw. ข้อสอบ aqma aqda-anr narhaq-aer nae-aq geuf nya mae lor. แต่ความรักของแม่หมดไหม ไม่หมดนะคะ Gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof jav mae, arlawq. Par-ir tsaf ma, arlawq. Aqma, zaq aqma lawr-eq, zaq-anr siqnya mae. Aqma-aq yawqha zaq-anr siqnya mae. Yawqha zaq aqjox ghae-a laer siqnya mae. Uqshoe gar-anr, haelawr ngaq-euq zaq beu saqnav-eu garnav-eu garnav-eu laer aqbar yamawr maeq lawr, arlawq. ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รู้จักลูก Zaq heughaq aqjox ghae-anr daefle ngae nae aqjox-aer juf-awr aqjox cur-awr aqjox dur-eu siqnya jir mae. Narni saq-aer aqjox ghae-a laer jir siqnya mae. Aqdui aqma deuq-anr siqnya mae, arlawq. Teumirnae ngaqma ngaq-anr maqkawr cav nga laer maqaer-eu ghaq-a. แม่นี่แหละเข้าใจเราที่สุด laer maeqhu paw kharjav-eu jeq aqdui-euq gharduq aqma hawmawr jir taq-euq mirnae aqdui-anr aerlar maeqlar-eu jeq pyeuf mae de, arlawq. Ok. Heugar ir ma, arlawq. Oeqkawv tiqkawv arsaq saq-eu kawv nga heu, arlawq. Aqma-aq zaq-euq gharduq bif peuq-eu mae, arlawq. แม่กล้าเสียสละเพื่อลูก Aqma zaq-euq gharduq bif peuq mae, arlawq. Gar kawr par pi lafkhoer, ngaq-euq yawsanr-or, zaq-anr tiqjeq-ir ghae nae taqsaef. Zaqnanq yawdaef ghaq aqyawf-anr ciqnaeq-awq laer aernaeq taq nga. Aqma ghaq saef ngae teu aqyawf-anr ciqnaeq-awq laer, shir ngae teu yawdaef aqyawf naeq-aer bijawr-awq laer. Marmar-aer nmr yawqha-euq zaq aqcawq-anr bif-eu aer-eu taq maqawq nga lawr. Aerkhawf aqma heughaq yawqha-euq zaq aqcawq bishir ngae teu-aq, bidaef-aq maqgar nga laer, ยอมเสียสละที่จะไม่เลี้ยง แต่ให้คนอื่นเลี้ยง Aqduimaf-euq aqma aqdui-euq gharduq เสียสละ duidui mae de, arlawq. Aqdui-euq gharduq bif peuq duidui mae. Yawqnan navluf aqdui-euq aqma aqdui-anr noeqkeuv luf mae, aqdui-anr gaq mae laer noeqtaq-awq ghaq-a, arlawq. Ngamaf yaerdawq khawf nymr jawrluf aqma jir heumyav ghaq jawr ma lawr, arlawq. Zaq jawr-eu deuq maqaer, danqdzaq-aer maqdanqdzaq-aer deuq maqaer, aqma jawr ma, arlawq. Ngamaf jir ni maqbyan jir nya. Ngamaf jir ni maqbyan jir nya. Teumirnae ghawqmya pov nawmaf laer bi tor-eu jeq khawf mrlar mir-a. Aerkhawf ngamaf nawmaf-anr, nawmaf-euq gharduq sharnoeq-awr muiq-eu jeq sharnoeq-awr nae mr jeq pyeuf ma laer heu bisiq ma de, arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar, arlawq, ngamaf mrshar jeq dawqtawvluf nawmaf-anr gaq-eu baqda mirnae gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae mrluf ma laer ghaq bif mawf mir-a. Nar, nawmaf-anr 100% maqsiq nya law khawf, aqjox-aer siqnya paq nga, aqjox-aer siqnya dzaeqlar nya paq nga laer ngamaf jir laejae luf ma lawr. Aqma nae sir kur nae ja, เจ้าหน้าที่ deuq kur nae ja sawr, aqjeq ja sawr, heughaq aqjeq nar nga, heughaq aqjox-aer nga, heughaq ghawqshaq-aer aqjeq ghaeluf nga, heughaq nuima lafkhoer aqjeq urluf nga. Heu-aq ngamaf พยายามที่จะรู้จักทุกคน Yaerbof dzawzaq deuq-anr maqaer, sanqbof dzawzaq deuq-anr maqaer, arlawq. Teumirnae nar, arsaq saq hmq nar beu, arlawq. Dawqtawv dawqlawvluf laer beu ngamaf jir ni maqbif jir peuq nya lawr. Aerkhawf nymr ngamaf-euq daefzir heu lawrnaeq-awr nae nawmaf gharduq mrluf ma laer heu bisiq nya mawf mir-a, arlawq. Aqma deuq taef-aer maqngeur-ni aqda deuq-awq gar jawr-eu nga, arlawq. Aqma deuq nuima lanrlar ngae aqda deuq jir civ or naeqlaf laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqma deuq khawf-eu civ maqbyan nya laer lawr. Aermawf nar beu maqbyan jir nya aermawf-eu geuf de. ไม่ได้บอกว่าไม่เต็มนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเนอะ ไม่สมบูรณ์ laer aermawf-eu geuf ma lawr, arlawq. Teumirnae aqyuif nae laeqhmq laf-awr nae aqduimaf-anr ghaq bif-eu garkawv nar heugar nae nar jir maeq de. Teumirnae yawqghaq navluf-anr aqma-aq aqduimaf gharduq เสียสละ naeqlaf-eu aqma mae laer heulof yawnymr nymr laer ghaq bif mawf mir-a lawr. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw ma. Aqma deuq yawqghaq navluf-anr nawq nae tserdov taq-awr nae aqma bima ni nawr tserdov naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-or hae, aqma yawqghaq navluf-anr heugar jawrluf-eu deuq maqaer, irkanr paw jawrluf-eu deuq maqaer, aqma yawqma navluf-eu khoertav nawq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-anr nae oe-euq ghaq tiqbyan tiqlof yaqmuiq jawrshar dov-eu laqkhaq caer-eu jeq nawr bifnaeq lawr. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Gaqnaeq nar พิธีกร gar bae aryamq bif khof ma de, arlawq. Aqyuif dawq nae tersaqnaq-eu yawmuiq mya lawr. Aqjeq laer maqgaq lar nya tiqpov siq yawmuiq mya laq. Yawmuiq mya-awr แม่คือผู้เสียสละ mae-awr. Aqma aqda deuq maqdzaq khawf lawr aqjir maqbae bifnaeq bifnaeq-aer bidzaq le. Teumirnae aqyuif dawq khawf lafkawv taev nae tiqpov lafkawv taev nae ma. Ngeur mae arlawr, aqma-aq aqduimaf arnav-aer doer lawr khawf ni aqyawf zir keuvni bifnaeq peuq mae-awr lawq. Teumirnae haeqgar aqnyir Persiqlar baenae aryamq bifnaeq ma. พิศิลา ngaeqshaq nar สภานักเรียนการแสดงเตรียมตัวไว้นะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเพชรศิลา ผมก็เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้ผมจะมากล่าวความรู้สึกเรื่องแม่ครับ ผมก็อยากขอบคุณแม่ที่มูลนิธิที่คอยเป็นเหมือนแม่แท้ๆของผม ที่ยอมเสียสละเพื่อผม และคอยให้อาหารผมกิน และผมก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ส่งแม่แนนซี่มา เพื่อหาสปอนเซอร์ให้ผม ผมก็อยากขอบคุณแม่ที่คอยซัพพอร์ตผมทุกอย่าง ของครับ Persiqlar nae กล่าวความรู้สึก khawf yawmuiq mya-awr, การแสดง haw danlar maqlaq? Maqgaq lar nya tiqpov siqser danlar maqlor? Danlar nar aqnymr saqpaq bae aryamq bifnaeq ma-awr. Lafkhawr taef nae hageuf ma. สภาแสดง saq nar แอนนา เตรียมตัวไว้เด กล่าวความรู้สึก Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul, this bag of bones. I tried with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. And just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the master, I thank the Savior, because he healed my heart and changed my name. Forever free, I am not the same. I thank the master, I thank the Savior. Ooh, I thank God. Oh, hell lost another one. I am free. Oh, I am free. Oh, I am free. Hell lost another one. I am free. I am free. Oh, I am free. Hell lost another one. I am free. Oh, I am free. Yes, I am free. Hell lost another one. I am free. Oh, I am free. He picked me up, he turned me around, he placed my feet on the solid ground. I thank the master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the master, I thank the Savior, I thank God. Get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Get up, get up, get up, get up out of that grave. Aqloq loq loq aernaeq sher. Zawr ma-aer muiq laer-aq. Teumirnae saqpaq deuq-anr lafkhawf tiqpov par taev naeq siq sher. Teumirnae haeqgar aqnyir aernar bae nae aryamq bifnaeq ma-ar lawr. Aqnyir aernar saq nar อนุบาลถึง ป.4 การแสดงเตรียมตัวไว้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมากล่าวความรู้สึกในวันแม่ค่ะ หนูเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้รับ ความรักจากแม่ค่ะ เพราะแม่มีลูกเยอะค่ะ พอหนูได้มีโอกาสมาอยู่หอนี้ หนูก็ได้รับความรักจากพี่เลี้ยงทุกๆคน แล้วก็แม่แนนซี่ค่ะ หนูก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านะ ทรงนำพาให้หนูมาอยู่หอนี้ วันแม่ปีนี้หนูก็อยากจะบอกกับแม่ทุกๆคนว่าหนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ Zawr ma-aer muiq mya lawr, nuima shirtanq tanqmir-aer maqsiq-aer yawdui ma ngaeqkawr ghardur nya. Teumirnae, gar saqdaev lar laer ghae-eu heusaev nar khawfni har huiq maqhuiq dzaeq-eu saev mae awr lawr. Teumirnae, arcuiv maqdan lar dzaeq ngaq siq-awr, ของดี nar arcuiv yadawq-a jeq. Yawmuiq dzaeq-aq yadawq mae awr lawr. Tiq-aer lar haeq dawq siq de awr lawr, yawhuiq huiq jeq jeq-aer saev-aer arcuiv maqdan lar ngaq siq. Teumirnae aqyawfmaf-anr aryamq bif ma. Teumirnae haeq gar อนุบาลถึง ป.4 deuq baenae lafkhawf taef-aer hageuf naeq ma. Gar การแสดง heujir nar, ardov Aqbeqlar tiqpov laeqhmq naeqtaq de awr lawr. Hi Heaven! Click and subscribe! Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Hallelujah, praise ye the Lord. Praise ye the Lord. Wow, nyaefcar nya nga laq? Nyaefcar nya nga lor, yayaq teunav taef nyaefcar nya nga laq? Maqgaq lar nya tiqpov sher nyaefcar nya nga laq? Aqyawfmaf nyaef yawdzar nga deuq-awr. Nuikhanr shirlar paq-aer ghae laer nga awr lawr. Teumirnae haeq gar aqnymr pov nar khawfni haeq gar ardov Aqbeqlar mae nae aryamq bif ma. Aqbeqlar saqnar มัธยมต้น deuq-awr การแสดง gharduq เตรียมตัว ir ghaq de. Yawqha nar cawq pu ma lor-eq, ngaq tsawrmyanr laer keuvni, Aqbeqlav laer kur-awr nae gar, yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof nyiq kuf tiq kuf jawrluf ma-awr. Ngar nar keuvni haeq gar jeq, aqma baenae guiqlanq huiq kov lawr. Ngar sarkir kaq heu nar, ngar yawzaq ngae lawr, ngaqma ngaq-anr baenae bosav-awr nae, aqyawf bala ghuiqshiq pyur-awr nae nar, tsershiq baenae puqdov naeq-awq lar nar-eu teumirnae, aqma nar, aqma guiqlanq noeq, aqma guiqlanq baenae huiqkeuv gharduq-aq maqhuiqkeuv jir tsawrnya awr ngaq gharduq nar-aq, ngaq-euq gar mirtsaq yawtav yawdaef daef ngae tiqjawr, ngaqma ngaq-anr baenae yawma gaqnaeq laf-awr nae nar, aqcawq laer maqbi cawv-ir ni gharduq lawr. Aqgar iqnan ngaq-anr baenae gar yaerbof bijawr le-eu mirnae guiqlanq yaerma huiq mya lawr. Teumirnae ngar noeqshaq ngae maqaer, ngar khanqlanr luf ngae maqaer lawr, ngaq-anr baenae ghaq bifnaeq laf-eu ghaq nar, ngaqma taef mae-awr yawqha yawqma jawr-a. Aerjeq naqba tiq nar keuvni Miqyaer ngar lawr taef-aer nae gar mirtsaq yawtav daef ngae, ngar noeqshaq-awr tiqjeq noeq maqdov ngae lawr, ngaqma ngaq-anr baenae pawpir naeqlaf-awr nae, yawqjawr navluf ngaq baejer jawr nae dawq ghaq teu bifnaeq laf mae lawr nar, ngar gar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya-awr lawq. Dawqdaq deuvma 23 deuvyaq 22 lafkhoer lof-aer aertaq mae. Nawq-anr bidaef le-euq nawqda dawq-anr nawr narhaq-awr, nawqma mawf-ir ngae, aqyawf-anr taqngaer laer boftaq mae-awr lawq. Khoermirnae ngar heugar heudeuq nae Jarlif ghaq yur geuf nar khawfni, yawqha aqma arnavni jawf khawfni lawr, yawqha aqma arnavni doer nga laer khawfni, aqduimaf-anr bae gaq-eu nuigaq maqbyaer-a lor-eq. Teumirnae yawqha aqma arnavni mawf-ir khawfni yawqha aqma-anr bae taqngaer laer, yawqha aqma aqda aerdawq narhaq deuq-aq, gar mirtsaq yawtav yawdaef daef ngae lawr, guiqlanq ya-awr nae, irbaw, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae laer hawr-aer jawrgeuf ma. Yawqnan lof guiqlanq ma. Aqnyir Aqbeqlav nae กล่าวความรู้สึก khawf yawmuiq mya-awr, aqdirmaf arnavni daefdzaq daefdawr khawf lawr, maqmuiq khawf lawr, aqdirmaf aqma nar maqbyaerdzae naeqlaf-a jeq, aqdirmaf arnavni daefdoer khawf-awr, haeq teumirnae การแสดงถัดไป hawlar danlar maqlaq? Danlar nar มัธยมต้น bae aryamq bifnaeq nae lafkawv taev daef ma. Teumirnae gar มัธยมต้น deuq saqdaev ngaq nar khawfni gar aqnyir Carlirtav tiqpov laeqhmq naeqlaf de-awr lawr. aqlo lo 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 zawr ma-aer muiq laer arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ngaq maeqnan aer caw de. Aqheur aqheur aqheur. Zawr ma-aer nya nga. Aqgar aqsur aqyaf ler. Yaerdawq khawqnymr yaf law hawr nga. Zawr ma-aer muiq nya arlawr. Teumirnae, aqgar aqnymr aryamq nar khawfni aqgar aqnyir Carlirtav baenae aryamq bifnaeq ma. Teumirnae aqgar aqnyir Carlirtav aqyawf ความรู้สึก gaq lar ngae, aqgar ป.5 ถึง ป.6 deuq laeqhmq taq de. สวัสดีค่ะ หนูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแม่ ตั้งแต่เด็กหนูยังไม่เข้าใจว่าทำไม แต่เด็กหนูยังไม่เข้าใจว่าทำไมแม่หนูไม่ได้อยู่กับหนู แต่เมื่อโตขึ้นมาหนูเริ่มเข้าใจ และรู้สึกถึงความแตกต่างมากขึ้น หนูรู้สึกคิดถึงและเสียใจ ที่ไม่ได้มีโอกาสเติบโตกับแม่ อยากขอบคุณแม่ คอยดูแลหนูตั้งแต่เด็ก และหนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะคะ ของ Carlirtav nae กล่าวความรู้สึก khawf yawmuiq mya-awr. Aqnymr aryamq nar, ป.5 ถึง ป.6 bae aryamq bifnaeq ma-awr. Danqlar maqlaf nawmaf haw gharduq. Tiqsar maqkav nya tiqpov siqser danqlar maqlaf. Aqnymr nar ป.5 ถึง ป.6 bae aryamq bifnaeq ma. Lafkawv taef nae hageuf kar-eu. Yawmuiq jeq-aq tiqhaeq yadawq-a jeq-awr lawr. Teumirnae arcuiv maqdan lar jeq nga. There is a river where goodness flows. There is a fountain that drowns sorrow. There is an ocean deeper than fear. The tide is rising, rising. There is a current stirring deep inside. It's overflowing from the heart of God. The flood of heaven crashing over us. The tide is rising, rising. Bursting, bursting up from the ground. We feel Lafkhawf taev naeq sher, lafkhawf taev naeq sher. Ngaq maeqnan aer caw de arlawq. Arma ma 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 ma. Yaerdawq khawqnymr yaf nya laer-a, nya laer-a. Zawr duimaf-aer muiq nga arlawq. Teumirnae heugar nanqsaev deuq-anr jaef maeqhu paw le dav ngae ardov deuq navmaqtser nyalar jeq nga arlawq. Teumirnae haeqgar maeqhu paw nar khawfni haeqgar มอบรางวัล arlawq, haeqgar lavbav siq deuq hawr nae ความรู้สึก bof deuq baenae Siqnya mawf mya laf aqsur-aq, ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม yaya laer. Maqgaq nya, yaya mawf mya laf. Siqnya mawf mya laf. Aqnymr nar ขอเชิญพี่บูตี้มามอบรางวัลนะคะ Aqgeu deuq bae ter siqnya mawf nya, ที่หนึ่ง bae ter siqnya mawf nya laf, ที่สาม bae ter siqnya mawf nya laf. Tiqpov sher, ที่หนึ่ง laf, ที่สาม laf. ที่สาม nae bae ter le ma-awr. Nawmaf nae noeq-awq, อนุบาลถึง ป.3 aqsur-aq yaya paqnmr. Maqsiq laf. Aqsur-aq yaya ngaq aernar, taem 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 taem. Pavir ya maeq-awr ที่สาม laf kawv tae-a. Aqyawfmaf-euq ผลงาน khawf ya le. Nar, คนที่สอง nawmaf nae noeq aqsur-aq yaya paqnmr. Tsawrmyanr ngaeq laf sher aqsur-aq. ที่สอง aqsur-aq yaya ngaq aernar, daerkaev. Taem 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 taem. Nawr mae-awr laf kawv taev naeq ma. Aqyawf-euq ผลงาน yawdzar le, ป.3 nga laer-aq, lavbae siq yawdzar le aqyawf-euq. Nar, nawmaf nae noeq-euq ที่หนึ่ง aqsur-aq paqnmr. Aqsur-aq paq nga. Aqsur-aq. Taem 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 taem. Paqnmr paq-awr ที่หนึ่ง yaya mae. Pirbuq tir garkawv guiqlanq huiqma-awr. Aqnymr nar ขอเชิญแม่เนซี่มามอบนะคะ Naeq aqsur-aq-euq baeqter hawmawf nya. ที่หนึ่ง baeqter geuf ma laq? Ma, ที่สาม baeqter geuf ma, maqluf nga ที่สาม. Nawmaf nae noeq-euq ป.5 ถึง ป.6 aqsur-aq yaya paqnmr. Aqsur-aq. Daerkaev. Tiqkawv ngae ma. Taem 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 taem. Maeqsaq yaya maeq-awr ที่สาม laf kawv taev naeq ma. Aqyawf nae lavbae siq-eu yawdzar le, arnav nav dzar maqsiq. Nar, ที่สอง lawr, aqsur-aq yaya paq nga. Aqsur-aq. Aqsur-aq tiqpov siq. Nar, tiqkawv ghae tae laer nar ngaeq ma. Taem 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 taem. Aqpar ที่สอง yaya maeq-awr. Nar tirnuiq aqsur-aq ya ya paq nga. Aqsur-aq laer? Aqsur-aq laer? Baqpar sawq-anr ya ya maeq-awr tirnuiq lafkawr taev kar-eu. Yawqjav le arnov gartu haw maqmawr lar nar lawr, arnov irkar nae awqpar haw nya mae siq le aqyawf-euq ผลงาน yawqjav. ขอบคุณแม่แนนซี่ด้วยนะคะ ที่มามอบของรางวัล Aqnymr nar arniq ni lardar nae bimawr ของขวัญ lar ma-awr รางวัล Nawmaf nuinoeq-euq เขียนความรู้สึก le aqsur-aq ya ya paq nga แบบ yawqha aqma bae hawq nar nyir noeqkeuv nae aqsur-aq laer. Aqnymr nar ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม nae ya ya mirnae awr gar cae-eu ghaq bi tergeuf ma-awr ที่สอง awr. Nawmaf nuinoeq-euq ที่สอง aqsur-aq ya ya paq nmr. Aqjeq laer? ที่สอง aqsur-aq ya paq nga. Aqli-euq ที่สาม maqgaq nya aqsur-aq ya ya paq nga. ที่สอง aqsur-aq ya ya ngaq aernar, Jarlif dzaw yaq pyeuf-a de aqsur-aq paq nga nawmaf nuinoeq-euq. ที่สอง aqsur-aq ya ya ngaq aernar, tam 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 tam. Ardov haw ya ya maeq-awr ที่สอง lafkawr taev naeq kar-eu. Ardov haw mae nae lafkawr taev naeq kar-eu. Ardov haw, ardov haw. Ardov haw, ardov haw. Nar, ที่สาม aqsur-aq ya ya paq nga. Aqsur-aq laer? ที่สาม aqsur-aq ya ya ngaq aernar, par caqli bae lafkawr taev naeq kar-eu. Nar, aqsur-aq ที่หนึ่ง ya ya paq nga. Aqsur-aq laer? ที่หนึ่ง ya ya ghaq yagui naeqlar le, yawqha-euq ความรู้สึก lawr. Aqsur-aq ya ya paq nga. Aqli deuq lawr aqsur-aq ya ya paq nga. Maqgaq nya tiqpov siq aqsur-aq paq nga. ที่หนึ่ง aqsur-aq ya ya ngaq aernar, tam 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 tam. Tam tam tam. ที่หนึ่ง awr lafkawr taev naeq kar-eu. Tirbaqpaq nae boftaq narhaq mawf mya laf nawmaf bae. Narhaq mawf mya laf. Aqbur deuq narhaq mawf mya laf. Aqli deuq lawr narhaq mawf mya laf. Tirbaqpaq nae bi gui ma-awr aqjeq laer boftaq nga laer lawr. ตั้งแต่หนูจำความได้ แม่ก็ทิ้งหนูไปทำงานที่เกาหลี แต่แม่ก็ยังโอนตังมาให้หนูใช้ แต่บางทีหนูก็แอบเสียใจที่แม่คนอื่นคอยให้กำลังใจ คอยสอนให้ลูกเขาไปในทางที่ดี แต่มาดูที่หนู หนูเป็นเด็กที่ดื้อ ไม่เชื่อฟังปู่ย่า มีเพื่อนที่พาไปในทางที่เสีย แต่หนูก็อยากขอบคุณแม่ที่คอยตักเตือน คอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจหนูผ่านโทรศัพท์ แต่เวลาที่หนูทำให้แม่ผิดหวัง หนูก็คิดว่าหนูไม่ควรเกิดมาเป็นลูกแม่ หนูอยากขอโทษแม่ที่ชอบทำให้แม่ผิดหวัง หนูไม่รู้ว่าบางทีแม่จะคิดมากเรื่องหนูกับพี่ เพราะแม่หนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบคิดมากเรื่องหนูกับพี่ แต่หนูอยากบอกแม่ว่าหนูกับพี่รักแม่มาก หนูขอบคุณแม่ที่ทำให้หนูกับพี่เกิดมาอยู่ในบนโลกนี้ แต่ทำไมโลกนี้ต้องใจร้ายกับหนูที่ไม่ให้แม่อยู่กับหนู หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูตรงนี้ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าแม่อยู่จุดๆ นี้ แม่ก็กลัวหนูกับพี่ไม่มีกินไม่มีใช้ แต่ขอบคุณแม่นะที่คอยเสียเวลาทำงานของแม่เพื่อโทรมาหาหนู คอยเล่าเรื่องชีวิตให้หนูฟัง วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้แม่ ขอให้แม่กินดีอยู่ดี ไม่มีทุกข์ มีแต่คนรักแม่เหมือนที่หนูรักแม่ หนูเป็นห่วงร่างกายแม่ หนูกลัวว่าแม่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาพัก หนูอยากให้แม่พักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องทำงานเยอะนะ รักแม่นะคะ ถึงบางครั้งมันจะเป็นคำสั้นๆ คำเดิมๆ แต่หนูก็พูดคำว่ารักจากใจของหนูนะคะ รักแม่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ Zawqma-aer muiq laer arlawr lafkhawr taev nae sher. Aqma nuigaq arnavni kaq-eu khawfni yawqha yaq-anr gaq-eu maqbyaer nga arlawr. Teumirnae aqma deuq tiqpov tmr naeqlaf arlawr. Aqma deuq maeqshi pav nuilar-awq awr. Aqma deuq tov nuir taq nae awr ของขวัญ ya, ของขวัญ bifnaeq mae awr ya yaqdeuq. Nymq mr yaqdeuq khawfni gar lafsawq bif-eu danlar-eu jeq nga arlawr. Aqma deuq yawqha navluf jawrjir nga lor. Teumirnae haeqnymr aryamq nar khawfni gar, yaerdawq khawqnymr yaqdeuq aqma deuq mirnae lafsawq bif-eu aryamq mae arlawr. Tov-aer bifdaef ngae yawqha aqma bae noeqmawr lar mya laq? Maqgaq nya noeqmawr lar mya laq? Yawqghaq navluf yawqha aqma bae gaq taef-awr. Teumirnae lafkhawf taev naeq sher. Teumirnae nymr aryamq nar khawfni gar yawqha gar aqma deuq-aer ma heugar maeqshi paw dovlar taq-euq aqma deuq mirnae tiqghaq tiqghaq-aer yawqha-euq ความรู้สึก bingaeq ma arlawr. Nawmaf ghartu aqma ghartu jawr maeqshi deuq nae yawqha ความรู้สึก ngaeq-eu narhaq mawf mya laq? Maqgaq lar nya tiqpov siqsaer narhaq mawf mya laq burdeuq? Aqli deuq nar lawr narhaq mawf mya laq? Mrcif aqli deuq tersar maqkav nya-awr, arcuiv ya lavcaer lar nya. 25 ปีที่แล้ว เมื่อซาลาโลกับแม่ตัดสินใจ เราจะซื้อดินที่นี่ แล้วก็เริ่มพันธกิจที่นี่ Dzeur yaf-euq 25 khof nga lawr lawr, saqlaq lo hawr nae aqma Nancy noeqtsaev-awr nae mirtsaq heu tsanr zeur ma laer arlawq. ความฝันของเรา ใจของเรา เราจะสร้างที่ที่คนมาแล้วก็รักษาใจได้ Noeq ma ma mawr taq-euq nar beu jawrduq heu tsanr, tsawrhaq ghawqmyani bi oe-awr nae nuima lavsav taq-eu jawrduq bipyeuf mawf mir-a laer ma lawr. เราอยากให้บ้านสาธุดีเยดอขนุมจะเป็นแบบครอบครัว แล้วก็คนที่ขาดครอบครัว คนที่ต้องได้รับความรักของพระเยซู แต่ต้องได้รับความรักของครอบครัว จะมีโอกาสรักษาใจที่นี่ Aerma nar murcoeq aqnmr deuq laer khawf ya aer nga lawr lawr, ghawqmya ghaq heugar deuq bae oe-awr nae, nuima bi lavsav Miqyaer ghoer gaq-eu jeq nae aqyawfmaf-anr bi lavsav ni laer heulof-aer noeqtmq taq ma lawr. Miqyaer gaq-eu jeq heu-aq tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr nae khawfni bi gaq naeq-eu laer ma lawr. แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรามากกว่าฉันเคยคิด Nar Miqyaer jirni arnavni muiqnaeq laf-euq maqsiq, noeq-eu navmaqtser Miqyaer muiqnaeq laf nga, janrnaeq laf-eu gar yamawr-euq mya lawr. แล้วก็ประมาณ 5 ปีตอนนี้ เห็นพ่อกับแม่ผมสีขาวมากขึ้น มากขึ้น อายุมากขึ้น แล้วก็รู้ต้องมีคนแทนเราที่นี่ด้วย Nar heu ngaq khof aerghaq yawqghaq navluf hawmawr luf-eu paq lawr. Aqma nae mr-awr nae aqda saqlaq lor uqduq tsarkanr pyurlar duidui-eu arlawq nar teumirnae-euq nanqshaev deuq khawfni yabi danlar yabi davlar-eu gar khawfni noeqtmq luf ma arlawq. แล้วก็อธิษฐาน พระเจ้าจะให้เจ้าหน้าที่มาร่วมกับเราที่มีใจด้วยกัน แล้วก็พระเจ้าตอบคำอธิษฐานมากกว่าที่ฉันคิด Nar heulof-aer mawf nga loq nga laer hawmawr-eu naeq-aer guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-or hae, nuima keuv nuima anr-eu zaq-anr gaq-eu tsawrhaq bijawr naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer gar mrcawq ghawqmyani bifnaeq laf-eu mae arlawq. แล้วก็อยากขอบคุณสตรีเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเห็นเสียสละจริงๆ ตื่นเช้าๆ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเด็กจะพร้อมไปโรงเรียน แล้วก็กำลังรอเด็กเมื่อกลับมา เพื่อจะได้รับด้วย Nar keuv bae jawr aqma yawqghaq navluf arlawq, yawqha aryamq khawf lawr peuq, yawsar khawf lawr peuq-awr nae, zaqdeuq-anr ngaeqghae naeq guiqlanq huiqma arlawq. Uqshawq yawnav-aer tur uqcif khawf aqjeq nan yufler laer ghawqmya jeq hawsav naeqlaf-euq noeqmuiq duidui nya arlawq. แล้วก็เมื่อเด็กไม่สบายใส่ใจ แล้วก็ภูมิใจ ภูมิใจทุกคนมาด้วยกัน จับมือด้วยกัน แล้วก็ใส่ใจให้เด็กกับนักศึกษา แล้วก็ดูแลดี ใส่ใจของคุณแม่ Nar zaq jawrsar maqdov ngae aqjeq mawflar loqlar ngae khawfni, เจ้าหน้าที่ deuq tur-awr nae dovlar-awr nae zaqdeuq-anr bae ngaeqghae dan te naeqlaf-eu khawfni guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr. ปีนี้รู้สึกอิ่ม อิ่มมาก เพราะว่ากำลังถ้วยไปนิดหน่อย แต่เห็นสตรีทุกคนออกมาในของประทานตัวเอง แล้วก็ใส่ใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกอิ่มมาก เพราะว่าเห็นพระเจ้ากำลังใช้ชีวิตของทุกคน Heukhawf-aq aqma gharduq nmr nuima tmq yaw ni jav mya lawq. Haeq gardeuq bae aqma ghawqmya ghaq turlar dovlar-awr nae yawqha lafsawq aqgeu dzerdzaq-anr nar khoer dzerdzaq-anr bae zmq zmq-aer Miqyaer gharduq gar mr-eu mirnae nuima tmq yaw ni nuima tiqbyan ni ghae mya. แล้วก็อยากขอบคุณเด็กกับนักศึกษาที่ให้แม่มีโอกาสนิดหน่อยในชีวิตของคุณ ที่สอน ที่อธิษฐานเพื่อ แล้วก็เปิดชีวิต ให้แม่แนนซี่มีสิทธิ์ในชีวิตของคุณ เป็นพระพรมาก Nar yaerbof dzawzaq deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, yawqha navluf bae guiqlanq huiqma de. Aqma pyeuf-eu aryamq bifnaeq laf-awr nae nawmaf-anr bae aqma bipyeuf, nawmaf gharduq aqma bipyeuf naeqlaf-eu lawr-a lawr. Guiqlanq ma. อาจจะเรียงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้ เจ้าหน้าที่คิดแทบตายนะคะ Aqjeq ngaeq paq nga laer เจ้าหน้าที่ deuq khawf ni yawkhav sharnoeq mae de. พี่อาริยา ngeur dzaeq naqgaq-anr bae boftaq nae lar-eu jeq-a lawr. Ngar-awq sharnoeq ma. Aqma laer kur-eu nar, จริงๆ คำว่าแม่นี่ khoerjeq lawq, zaq jawrler nae taef aqma laer kur-eu maqngeur nga laer, haeq gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar mrcawq lafkhoer nae mawrlar nya-a lawq. Aqgeu jeq mirnae nar, jawr maqjawr lawr khawf ni aqma nar uqshoe หัวข้อ arir dawq maeq khawf muiq-a, sarpaq nae หัวข้อ tanr khawf muiq-a, แม่ผู้เสียสละ bifnya-eu mirnae aqma laer kur naeqlaf nga lawq nar. Teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf ya hawmawr luf nar, aqma nae shir nar, sawtsir maqtsir ni aqyawf aryamq khawf ni-euq aerma, yawqha gharduq laer aqjeq sar nga laer-euq maqjeq hmq taq ni, แม่แนนซี่ก็เป็นแบบอย่าง hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf naeqlaf nar, heugar deuq bae jawr-eu เจ้าหน้าที่ ghawqmya ghaq nar beu, zaq jawr armya ghaq jawr nga. Heudeuq beu ของจริง aryamq yawkhav khav-aer dawqpae tseur tseur leuq yabif nga lawr-a lawq. Aerkhawf ni-eu เจ้าหน้าที่ zaqguq zaq aqnyir bawqbawq khawf ghawqmya ghaq jawr khawf ni-eu bif peuq bifnya-eu mirnae, aqma maqnya lar-eu heu nuikhanr shir duidui nya-a lawq. Ngaq-anr jir guiqlanq huiqmya lawq khoerjeq, zaq yawqha zaq lawr arghoe-awr armaer huiqlar nae arlawr lawr-aer aqma arcuiv maqnya dzaeqlar gar dur aerkhawf ni yalaejae-eu jeq khawf ni ghawqmyani jav mya hawr nae, yaerdawq khawqnymr bae jawr heu-aq tiqpaeq zaq mir-a laer heulof noeq mya nar, aqyaer huiq tiqjeq nar beu, zaq tiq ghaq taef-aer beu aqma tiq ghaq taef-aer maqcu jir nya ngar sanq heugar teu bae aqma ghawqmya ghaq jawr nae, ghawqmya dzerdzaq-anr zaq aqyawf ghaq-anr aqyawf tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nae yangaeq ghae mirnae ngaq-anr bae laqkhaq zawr ma-aer cae mya lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqma deuq maeqhu paw bifnya-eu guiqlanq zanya ni guiqlanq pyeuf nya ni laer heulof-aer tiqkawv lof parya mr davlef gar noeqtmq ma hawr nae, zaq bawqbawq-awr bae khawf ni tiq ghaq-aer nuima lavnar naeq mawf laer nmr maqjav lawr. Ngamaf aqma deuq tov ni-eu tiqpov nav ngaeqdawq baqdanae mrjeq baqdanae nuima lavnar taq-eu jeq jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma lawr. Nar maeqhu paw aqdui paeq-aq zawqjir heunav maqtser ziflar ni aqma deuq bifnaeq ngar sanq-aer aqduimaf jir maeqhu paw heunav maqtser parbif nya gar noeqtmq ma lawr. Teumirnae ngaq gharduq nav heumya taef ma de. หมดแล้วนะคะ Guiqlanq mir-a lawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae aqma lor aqda lor nae-euq tsaqtsov taq-euq mirtsaq-euq paqtsanr heu tsanr bae, zaq jawr nae murcoeq aqnmr bawqbawq-eu lor jawr nae, yawqha irkanr jawr nae arbof maqbi dzaw nya deuq lawqmur hawq heugar jawr nae bi dzaw-awr nae, heulof lavsav-anr nae heulof cu nmq-eu, zaciv zaqma yawqha-euq zaqzaq-anr bae yawqha uqjeq uqyaer yaerle hawq ni uvkaq uvlanr lof-aer aqma lor aqda lor nae, uvkaq uvlanr naeq-awr nae heulof-euq sheuqha sheuqha lof bi dzaw bi dzaw lof bi jawr-euq aqcawq ir nga laer ir-eu jeq taef-aer taqpyeuf de. Zaqmiq zaqyo deuq yawqghaq navluf lawr. Yawqha-euq daefzir zmq ghae nyani dzaw lef-awr nae nar heugar jawr nae heulof-euq zaqsiq tsawrganr zaq dzaw-eu heu dawqtawv dawqlaw Jarlif dzaw deuq maqkaq lawr. Yawqha daefzir zmq ghae nya taef-aer maqngeur, Aqda Miqyaer zmq ghae nya-eu zaqmiq zaqyo aqbur aqli pyeuf taef-a laer jan ma lawr, yawqghaq navluf lawr. Nar heugar jawr nae aqma aqda deuq aqma gar maeq oe nyani, irkanr pardzer jawrnmq-awr nae jawr-eu deuq aqma hawq ni lawr, yawqghaq navluf narkhanr shir-awq arlawq. Ngaq ha jir ni narkhanr shir mir-a arlawq. Yawqghaq nav Miqyaer-euq zaq laer aqma tiq ma zaq aqda tiq da zaq taef ma ardir ha yawqghaq navluf. Aqjeq mirnae aerlef-eu taf nar, meuq taq meuq-eu jawr nae yawdaef daef-eu heu-aq, aqdui ha aqma aqda deuq keuvni yawdaef daef-eu heu daefmanr tsanr-eu mir-a laer noeq nya arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqma keuv-eu arnan keuvlar nar, aqma-anr bae guiqlanq huiq khof arnan heulof baw mirnae zaqmiq zaqyo tiqnan-anr nae ngaq nan-anr keuvni zaqsiq tsawrganr zaq dzaw deuq-eu khoertav maqkaq. Tiqnan-anr nae khof nan-anr keuvni mr dzaq khawf dawr deuq khoertav maqkaq. Yawqha-euq lafsawq yawqha geurni, zaqir zaqlar-eu garma heu yawqtof yawqdeuv yawqtsanr navluf, Aqda Miqyaer jawr nae sheuqghae taef-a laer, mr dzaq khawf dawr deuq khoertav maqkaq lawr, zaqsiq tsawrganr dzaw khoertav maqkaq yawqghaq navluf, Miqyaer sheuqbuq sheuqdzeur-awr nae sheuqhaer nae, noeqshaq noeqzanq-anr nae guv gav-aer nae lavtanq lavnar jeq garkawv jircur lof Aqda Miqyaer sheuqghae-aer nae bosav mae laer jan ma arlawq. Yaerdawq khawq nymr-eu gar jawr nae, urdov ir-eu zaqmiq zaqyo heu yawqghaq navluf lawr nar, huiqlar nae manrlar nae heugar maqjawr ni arbof dzaw tsof-awr nae yawqha gar zaq mr dzaq zaq khawf dawr-eu hawq ni, heugar jawr nae dzaw tsof-awr nae heugar jawr nae cu naeq-eu aqma lor aqda lor nae cu-awr nae saqlaq saqma deuq nae maeqnaeq-aer nae cu-euq heu nar, tiq ghaq maqngaer ni yawqha-euq nuima lafkhoer khar ir gar yawqha pir nae ca taef-a laer jan ma arlawq. Haeq myav nar jir ma de. Yawqghaq navluf dawqshawq puq nae, yawqghaq navluf gaqmya de laer aer nawmawf mya arlawq. Arkhof aernar khawf ni aqma artiv jawr mae arlawq. Nar teumirnae, gar jawr uqshoe maeqdzeur ghae lof-aer aqma artiv jawr khawf ni, yawmyaq jeq khawf ni ngaeqlaeq lar, yawmyaq jeq khawf ni hawrjeq mrnaeq lar khawf ni baw mya arlawq. Nar teumirnae, nawmaf-anr bae nae maeqnaeq ngae, nawmaf-anr bae nae aernaeq ngae teu bi-awr nae maqngeur nar, hawrjeq nawmaf-anr bae nae aer doer mawf mirnae, ngaeq jeq maqngeur laer naeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, nawmaf-anr bae nae bimuiq lar mawf mirnae, nawmaf-anr bae nae bipar lar mawf-eu baqdanae, nawmaf-anr bae nae yawmuiq paq-aer bimuiq lar mawf-eu baqdanae, hawsav mawf-eu baqdanae lawr. Nar teumirnae tov ngaeq jeq pyeuf ma laer lawr. Nar teumirnae nawmaf daefzir bae ghawqshaq gaq mirnae lawr. Nar teumirnae aqma paqma dir law maqpyeuf nga laer-aq, aqma lof-aer aernoeq taq-awr nae, aqma lof-aer pyeuf taq nae, aqma lof-aer sawr taq nae, nawmaf-anr bae nae hawrjeq khar ghaenya gar keuvni, khar siqnya gar keuvni laer aernya nga lawr lawq. Nar teumirnae laejae luf ma laer ngamaf yawqghaq navluf laer aernaeq mawf mir-a, yawqghaq navluf aer lawq. Nar teumirnae aqma mar mar dir maqngeur khawf ni, ngaq ha khawf ni nawmaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, nawmaf-anr bae nae bimuiq lar mawf-eu baqdanae, ngaeq ngae tiqjawr nawmaf khawf ni, nuima maqbi paer mawf nya lawr, arlawq. Nuima maqbi paer mawf, nuima maqbi baw-ir mawf nya, arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngaq ha khawfni nawmaf-anr bae aqdir aqmar jeq bi lavsav dav mawf-awr nae bimuiq lar mawf-eu baqdanae, ngaeq jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf mir-a lawq nar. Teumirnae aqkar nar maeqhu pawdzer, arlawq, aqma deuq nae maqngeur nar, aqyuif deuq nae aer-euq aqgeu deuq maqtsaq jov ghae nya laer khawfni aerlar nya taef-a tiqjeq maqngeur, arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqyuif maf aqma maf khawfni hawrjeq yawqjeq navluf siqnya-awr nae, yawqjeq navluf mrnya-awr nae, mr-awr nae siqnya maqngeur mirnae lawr nar. Teumirnae nawmaf zaq-eu artiv zaq-euq nuima-anr khawfni, ngaq-anr heulof-aer ngaeqlar ngae, ngaq heulof janrlar ngae, heulof-aer aer nuima narlar nya, nuima cawvlar nya laer khawfni aernaeq laf nya mae lawq. Tiqjeq maqngeur lawr nar, tiq ghaq tirghaq aernoeq naeq-awr tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu jeq laer pyeuf-awr nae mrdav shardav lef jeq pyeuf ma laer aer yawqghaq navluf tov-aer aernaeq mawf mir-a lawq nar. Teumirnae iqnan aqma arnan mirnae aqbur aqli yawqghaq navluf gaq mir-a de, Miqyaer bosav. โอเคเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีวันแม่ที่เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ ขอบคุณมากที่ ขอบคุณพระเจ้าด้วย แล้วก็ขอบคุณสภาทุกคน แม้จะเป็นได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ แม้จะเป็นด้านความคิดที่จะอะไรทุกอย่างเอ่ย ในที่นี้ก็อาจจะมีแม่บางคนที่เป็นพี่ บางคนที่เป็นพี่ด้วย จากด้วยอะไรด้วยทุ่มเทด้วยเนาะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่เรามีครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เรามีครอบครัวตั้งแต่อนุบาลจนถึงนักศึกษาเลย จึงมีสตรีแล้วก็บุรุษทุกท่านที่ดูแลเราอยู่เนาะ แล้วก็ถึงแม้ว่าสตรีทุกคนที่อยู่ที่นี่ บุรุษทุกคนที่อยู่ที่นี่จะด่าหรือว่าจะดุยังไงก็เรารักพวกคุณ แล้วก็เราอยากจะดูแลพวกคุณนะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ห่วงใยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสได้เป็นพี่สาว แล้วก็ได้เป็นแม่ของหลายๆคน น่าจะ 6 ถึง 7 ปีแล้วค่ะ ที่อยู่ยอดดอยคอนยูตั้งแต่เด็ก แล้วก็จนถึงได้มาอยู่ ณ จุดๆนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ มันเป็นบรรยากาศที่เหมือนบรรยากาศอบอุ่นทุกปี มันมีอะไรสิ่งดีๆทุกปี แม้จะเป็นการเต้นเอย แม้จะเป็นกล่าวรู้สึกเอย กล่าวความรู้สึกเอย แม้จะเป็นทุกด้านเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะ Dawqcawq puq ma, daqlor maqlor nar yawqghaq nav-awq garjawr deuq arlawr. Miqyaer guiqlanq huiq nga laer, Miqyaer guiqlanq mawrlar nga laer aermawf mya lawr. Heugar aqma lor, aqda lor aqma lor jawr nae, yaerdawq khawqnymr heu lavdov nae arlawr. Tsawrhaqzaq aqbur aqli heumyavni cu nya, Miqyaer guiqlanq nga lawr. Nar, aqbur aqli-awr nawmaf yawqghaq nav garjawr deuq arlawr. Heujeq lawr, aqda lor, aqma lor, heugar เจ้าหน้าที่ aqma ma lar-eu deuq-awq jawr, aqda da lar-eu deuq-awq jawr, aer-awq ni maqma lar deuq-awq jawr nga siq arlawr. Aer-awq ni nawmaf-euq aqma aqda tiqbyan tiqlof geuf-awr nae, nawmaf-anr bosav naeqlaf ngae arlawr. Nar tiqpov aqnav nav tiqkawv lof-aer jawr mirnae lawr. Maqmuiq dawq dovlar mae, daeq hawq zadaeq mae arlawr. Aqmyawf yawqhazaq maqmar dir lawr, yawqhazaq cu-awq ni maqdaeq-ar maqcu nya nya arlawr. Teumirnae heudeuq daeqlar ngae, hawq ni nawmaf taqov paer naeq de. Aqda aqma heudeuq daeqlar ngae-awq de. Aqma aqda lof-aer dur mirnae nawmaf yawmuiq-aer bidaef mawf mirnae, daeqlar nae maeqlar taef mae, bur-awr li-awr de yawqghaq navluf de. Aryuif-awq ni zaq ngaq ghaq jawr ma lawr. Aer-awq ni, ngaq ghaq deuq ngar taef-aer-awq maqcu nya nya siq-aer, ngaq zaq hawq ni hawrjaeq ma. Heugar maqjawr nga laer aqyawf yawf jawr nae, Miqyaer haw-awr nae Miqyaer bosav naeqlaf mya yawpaq-aer, guiqlanq huiq nya-aer nawr iqnan Miqyaer-anr yasiq nya lar nae, zaq-awq ni ngar maqcu nya nga laer Miqyaer cu naeqlaf-anr Miqyaer bosav naeqlaf mirnae arlawr. Aryuif nav-awq ni heumya taef ma, guiqlanq huiq ma. Gar-awq, laqkhaq caer mir-a lawr, hawjeq, jeq nuikhof khawfni hawjeq lawr, วันแม่ gar bae nae parya hawjeq lar mirnae lawr. คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ผ่านไปกี่ปี 8 ปีเนาะ hawjeq laqkhaq, gar laqkhaq caer mir-a lawr, aqnymr cif khawfni hawjeq lawr, gar bae nae hawjeq lawr, aqma nan laer parjav mirnae lawr-eq. Nar, ya heugar deuq jawr lawr-eq, yawmyaq ghaq bae aernaeq mawfnya, hawjeq lawr, Heugar deuq yajawr le-eu heu-a lawr-eq. Aqma aqda deuq aqduimaf-anr bae maqgaq mirnae maqngeur-a lawr. เพราะว่า ngar khawfni yawhawq par jawr nae huiqlar tiq ghaq ma-a lawr. Khoerngae nar noeq mir-a, aqma deuq byaerdzae naeqlaf nga laer lawr. Aqduimaf-anr maqgaq mirnae hawqpar bae bi sheuqdzaeq naeqlaf nga laer noeq mir-a. Aerkhawfni, aqnymr gardeuv jawr-eu yadeuq bae aernaeq mawf-eu nar, tov lof-aer, khoerjeq lawr ความรู้สึก tov lof jav nar lawr-eq. Aqma deuq aqda deuq nar aqduimaf-anr bae nae sheuqbof bi dzaw mawf bi sawr mawf mirnae, aqduimaf arnavkor gharduq bi dzaw mae laer tov lof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae heugar deuq yajawr ngae tiqjawr, uqshoe khawfni yawmyaq ghaq aer mir-a lawr-eq. Khoerjeq lawr aqduimaf-anr bae nae tiqpov aqnav nuima ngaeq nar naeqlaf-eu jeq khawf jav nar, aqduimaf maqmr laeq ngae lawr-eq, mr laeq ngae, khoerjeq heulof maqya mr-a de, lof maqya janr-a de laer toeqmaeq naeqlaf ngae nar, aqduimaf nar tiqpov aqnav nuima paelar-eu jeq khawf jav mir-a lawr. Hawr nae teumirnae heulof-aer ngaeqlar maeqnaeq lar ngae tiqjawr aqduimaf khawfni nuima nuinyuni ghae-aer nae ya hageuf nga lawr-eq. Nuima paer jeq nmr jav taef-aer khawfni, aqduimaf tiqtiv par noeqlar ngae tiqjawr, aqjeq mirnae maeqlar nga laer khawfni, aqduimaf khoerjeq lawr yaq lawr ngae nar teu aqnav maqshar noeq nya nya-a lawr. Aqma aqda deuq, aqma deuq aqduimaf-anr bae nae aqjeq mirnae khoerjeq lawr ngaeqcoer nga lawr-eq. ขี้บ่นใช่ไหม แม่อาจจะเป็นคนขี้บ่นมากกว่าพ่ออยู่แล้วใช่ไหม Teumirnae khoerjeq lawr-eq, aqma deuq ngaeqlar heu nar khoerjeq lawr aqduimaf-anr bae nae bimuiq mawf mirnae lawr-eq, garma maqbi canlaeq mawf mirnae maeqlar mae laer tov lof-aer ghaq bif mawf mir-a. Teumirnae heugar deuq jawr-eu yadeuq khawfni yawqghaq navluf lawr-eq, พี่เลี้ยง staff deuq maqaer maeqlar ngae tiqjawr, aqma deuq taef-aer maqngeur lawr, aqda deuq ardov deuq khawf maeqlar ngae tiqjawr jeq aerdawq bi gaqler-awr nae bi narhaq mawf mir-a laer tov lof-aer mawf mir-a lawr. Teumirnae tiqpov aqnav tiqjeqpaq ngaeqlaeq-eu jeq jav, nuima lavnar-eu jeq jav lawr hawr nar khawfni iqbax sharpyaeq ma laer tov lof-aer mawf mir-a. Guiqlanq ma. Aqdanqbae nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqma yapyeuf heu maqawq nya arlawq. Uqshoe saqlaqma buqtir nae aer-eu lof-aer lawq, yaq arciv huiqlar nar, arciv-aq lawq, laer, arciv-aq arteu navmaqtser huiqlar nar laelar mae saqlaqma-or laer aer mirnae lawr. Ngaqbur arhir taef maqpar ngeur arciv huiqlar mae lawr, ghawqmyanr meuq-aer siqkhof byan mae nar, maqngeur nya ngaeq-aer huiqlar nar ngaeq lawq. Uqduq ya nar jeq nya de. Ya khanqlanr dzae, ya sharnoeq dzae, arlor ngaqbur huiqlar nae, tiq ghaq huiqlar nae lawq. Guiqlanq shar-eu jir, guiqlanq shardawq jir parlar nya. Yawyaq ngae shar ngae tiqjeq laer lawq. Nar huiqlar ngae shar-eu tiqjeq laer guiqlanq shardawq jir parlar nya. Lavlav yawkhav khav laer guiqlanq shar caw nar lawq, nar, ngaqbur Miqyaer-or, nawq-eu garma-anr cannya ni aqma pyeuf-eu aryuif lawq, Miqyaer nawq-eu dawqpaeq taq-anr nawq-eu garma cannya maeqnya tsovnya navmaqtser daefmaeq daefmawr naeq gar dzawgeuf nga. Arfaer yawqjeq navluf ngaq-anr nae dzawgeuf lof dur mae lawq. Aqjeq mirnae nar, aqbur mirnae lawq. Nar, แม่ถามทำไม แม่ อันนี้ก็ไม่รู้เหรอ laer aerlar-eu teudawq lawq. อันนี้ไม่รู้จริงๆ Aqma jir maqsiq-a nar maqsiq-a nae ya yawlar nya de arlawq. ไม่รู้จริงๆ Laflaf nae aqyawf nae jeq guirdeuv-a nar, taq-iq sanqbof nae tafler-awr nae, แม่ อันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ ก็อ่านไม่ได้เหรอ laer narhaq lar le lawq. Tiq nyiq smr-iq jir maqgui nya nya laf laer lawq. Aqgeu nar geu ลายเซ็น ya sen-a laer narhaq-iq, อันนี้ถึงอันนี้ อันนี้ 7 ถึง 10 laer aer-a yawq. โอเค หน้าที่ 7 นี่อยู่ที่ไหน laer narhaq nar, อันนี้ก็ไม่รู้เหรอ อีกแล้ว แม่นี่ 7 ก็ไม่รู้เหรอ อ่านไม่ได้เหรอ laer lawr tawr tawr oe mae laer yawq lawq. Nar-eu gar mawr-a nya aqdui laer yawqha bar yawqha mawr khof lof dur mya laer lawq. Nar aqma navsir tiq mq taq aer noeq laf, arfer mawrkhof ni เหมือนกับใคร laer narhaq aqma nar. Nar uir naeq ma, เหมือนกับใคร aernar beu, เหมือนกับลูกนั่นแหละแม่ laer lawq. Nar teumirnae arlawq maqsiq nya nar maqsiq nya laer khawf hageuf coer mya lawq. อันนี้แม่ไม่รู้จริงๆ แม่ไม่รู้ภาษาไทย Nar aqyawf lawr, awq car-aer maermaerluf, nar tir aqni aqni laer lawr. Nar maqsiq nya gar maqsiq nya laer aer-eu teu-aq, aqyawfmaf gharduq jir hageuf coer nga. Nar aermawf-eu jeq nar beu yaerbof dzoeq-aq khawf meuq-a saqdeuq khawf myav haw myav pov aryuif haq maqbyan jir mirnae lawr, maqngaeq byan jir nya khawf maqmr byan, yawqha nae ngaeq lof maqmr nya khawf javlar nya. Nar myaqmyaq tiqpav nar beu zaqdeuq navmaqtser yaerbof dzoeq-aq nae yamawr joer nga lawr, aryuif haq beu haw myav pov aqyawf ha, aryuif nae ngaq nae daeq gar khawf yadaq, gur gar khawf yadaq, aer gar khawf yadaq nar aer saq nar, ngaeqsaq jir ma laf, aryuif noeq-awq nawr nuikhanr tiqshir daeqsaq jir nar, nawr janrnaeq mae aer lawq laer ngaeq lar le. Arlawr nuima tmq jawr ni nuikhanr tiqshir daeq maqnga jir lawr, aqyawfmaf arlawr nuikhanr tiqshir daeq-aq nar, daeqsaq nar ya janrnaeq-a de aer-a. Nar aqjeq aerkhof paq nya, arsaq saq-ir ngae-aq lawr, aqjox-aer paq nga, aqyawf ha-awr khanqlanr khawf ngeur, maqjanr nya khawf ni ngeur-eu mirnae lawr, arsaq saq-ir ngae ya janrnaeq mae-aq nar, aqjox daeq-awq ni gaqmir daeq mae, iqni nawr-a laer aer-eu, tawqdawq nae gheu paf ghae lof dur mae. Gaqmir-aq arlawq dawrcoeq-aer nar gaqmir-aq, zaqdeuq khawf meuq-a, yaerbof dzoeq-aq deuq khawf mya gaqmir-aq arlawq. Aerkhawf ni gaq gar nae haw myav pov maqjanr byannaeq nya jir javlar mir-a lawq. Teumirnae aqma arnan kanr, aqma arnan kanr nae tae iqbax sar pyaeqlar mae laer jir maqbi noeqmawf nya de arlawq. Laejae ma, laejae ma mawf gaq navmaqtser nuima dzer lo ni taq-awr nae ghovshaw nya dzaeqlar ni lawr. Miqyaer-anr ghaq yur lafkhoer nawqha-anr lawr, gar jawr-eu yawqghaq navluf-anr yawqha nae ngaeq lof mrbyan nyani maqaer lawr. Daefmae daefmawr nyani maqaer, maeqhu paw jir laejae ma laer heulof aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Aermawf jeq nar yaerbof dzoeq-aq yaqdeuq yawqghaq navluf guiqlanq huiq mya. Aryuif haq ngaq ha maeq-eu navmaqtser nawqha nya arlawq, maeq khof naeqlaf-awq lawr. Arciq 70 ghaq dzaeq jawr-eu heu, nirsaq-aer maqdur ler mirnae 70 ghaq jeq nirsaq-aer lawr maeqnaeq laf gar dur nya, ya haw mya jeq ya jawrgeuf nya, aryuif haq gharduq jir lawr ghovshaw nyani gharduq teumirnae, aryuif haq gharduq-awq guiqlanq shar caw naeqlaf yawq laer lawr, heulof khawf ni shar mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqda lor maqaer, aqma lor maqaer lawr, garmr cawq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiq lof-aer, yaerbof dzoeq-aq zaq yawqghaq navluf khawf ni guiqlanq huiq ma de. Guiqlanq huiq ma arlawq, ขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ Guiqlanq huiq khof mawf-eu nar, aqgar jawrluf-eu เจ้าหน้าที่ arlawq, aryuif jir ni lawr, yawqghaq yawq nmr maqsiq aerkhawf aryuif nmr-aq aqma maqdzaw luf le. Aqyawf khof yawf ya dzaw nya. Yawjeq majeq zaq teu yawtir ngae cu hawr yawhuiq ngae cu teusaev heusaev cu maqdur ler nya. Teumirnae aqma maqdzaw luf le. Aqma maqdzaw mirnae aqma Nancy ha, aryuif burtir ha, maeqnaeq laf-a. Aqjox yajanr nga, aqda saqlaq lor ha maeqnaeq laf-a. Yawqha zaq-anr hawsav nya nar, baqmaf-anr jir hawsav nya taef-a laer maeqnaeq laf-a lawr. Teumirnae iqnan keuvni aqma maqdzaw luf le siq. Nar aqma maqdzaw-eu lafkhoer tiqjeq anrlar-eu nar laqkhaq caer nya, laqkhaq caer-eu. Nuima keuv-eu jeq javlar, laqkhaq caer-eu jeq javlar, marmar-ir nar, haeqgar-anr aqjox-aer paq nga, aqyawf jeq yawf mrluf-eu heu เป็นสิ่งเดิมๆ Aqyuif dawq อยู่ที่นี่มา 12 ปีแล้ว Aqyawf jeq yawf เป็นสิ่งเดิมๆ แต่ไม่เคยเบื่อเลย Heukhof ngar dzaeq, aryamq-anr nae, ardeuv artiv-ir nae, aqyawf jeq yawf-anr nae, arlor lor saqpaq deuq janrnya laer lafkhawr taev naeq sher. Laqkhaq caer-eu tiqjeq nar, aqduimaf jir ni nya larluf mirnae laqkhaq caer nya. Heugar gar nyae nyae ler-eu deuq aqyawf car-anr aqyawf jir ni nawmaf muiq-eu laer nga, nya-eu laer nga. ดีขึ้นทุกปี ทุกปี Yawqjeq navluf artiv yawkhof navluf muiqdav larluf nga laer heu mawrlar mirnae laqkhaq caer nya arlawr. Teumirnae aqyuif khawf ni-aq laejae dav mar, aqma maqnya larni lawr. Arlawq teumirnae heugar jawrluf-eu เจ้าหน้าที่ deuq aqma Nancy saqma burtir aqda saqlaq lor garkhawf guiqlanq huiq mar. Ngaq-anr bae maeqnaeq laf mirnae lawr, ngaq-anr bae or naeqlaf-euq mirnae nar aqduimaf yawqghaq navluf-anr jir ni guiqlanq huiq ma. Saqpaq deuq mar-aer ngar dzaeq aqyuif naeq-aer โดยตรง laer ya dzoer mae lawr. Arlawq nar, ghawrtanr nae ngaeq ngae ur laer guv-ir-eu myaqmyaq-eu lof ya ghae mir-a lawr. Arlawq aerkhawf ni-aq yawqghaq navluf narhaq geuf-awr nae dzawgeuf nya-awr nae artiv gorlar gar yamawr-eu mirnae laqkhaq caer nya. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma laer heu janrnaeq laf-euq ตัวหลัก nar beu pirli ya nga lawq. Guiqlanq huiq ma laer naeq mawf nya lawr. Nar heu gharduq khawf ngeur arlawq, zawr mar noeqkeuv nga arlawq. Yawjeq tsawrmawq mawq-ir mir-aer uqghmq yaghmq nga laer-euq noeq-eu jeq nga zawr muiq nga de. Guiqlanq huiq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma laer lawr. Nar Aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer jirkur cawq mawf mir-a. Aryuif khawf ni-aq, haqgar jawrluf aqma deuq khawf ni-aq, uqshoe aqduimaf nae yagaq-eu yaerbof lof-aer maqbyan jir nya. Aerkhawf ngamaf jir laejae dav ma de. Aqduimaf jir laejae dav ma laq? Laejae dav ma laer aer-eu deuq aqmeq laer gurkhar laeq sher. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Navtaqpov tawrtawr ni-a de yawjuq juq nya. Tserpov yawjuq yawjuq nya, miqter ngaeq nar tiqpov yajuq taef nya. ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอพูดในฐานะลูกก่อน ก็อยากจะขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบเวลาที่ทำผิดหรือว่าอะไรก็คอยชี้แนะ ชี้นำทางให้ แล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ทุกคน แล้วก็ได้ทำงานที่บ้านสดุดีนะคะ ก็ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เลี้ยงต้องมาบ่นอะไรขนาดนี้ ทำไมต้องมาว่าอะไรขนาดนี้ ตอนนี้เข้าใจแล้ว เป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็เวลาที่ได้ไปบอกอะไรกับ ไปเตือนน้องๆ ก็แบบ เอ้ย เราจะพูดยังไงดี ก็รู้แล้วว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลำบากใจกับหนูเหมือนกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณน้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่แบบที่คอยเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็เป็นเพื่อนให้ แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนด้วย ถ้าแบบมีคำพูดหรือว่าการกระทำที่แบบทำให้ทุกคนไม่พอใจหรือว่าโกรธ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq huiqma-awr le, ngaq jir ni caer taq taq mya. Uqcif ma nae, พี่เลี้ยง bae nae ngaeqcawq maqawr, aqgeu deuq nuiir paq nga laer. Maeqter maqya ngaeq ni gharduq lof-aer hawni, maeqter maqngaeq khoer jaqnan par ngaeq saq heu par saq jeq nya-awr lof-aer, tiqghaq ngaeq ngae turlar ngae, yawjuq juq nuima caer taq taq-aer nuima yawlanr lanr-awr le. Aerkhawf ni guiqlanq huiqma, ngar khawf ni guiqlanq huiqmawf mya-awr le naqba tif nar, daqlor maernavsir-eu gar jawr-eu เจ้าหน้าที่ yawqha navluf aryamq tiqpov bif-awr nae, jawrduq-eu tsanr parya-euq khof lar-awr nae lawr, heulof-aer aerma aryuif yayuif lar nar, aqma khawf yama jawr khawf ni laqkhaq caer mya-awr le. Ngaq-awr ni aqjeq ngaeq paq maqsiq laer hawni sharnoeq maq-awr le. Arlawr khawf ni ghawqmyani nmr maqngaeq-awr le. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nar, aqyawf navluf-anr baenae khawf ni tiqjeqpaq aernaeq mawf mya-awr le. Tiqghaq nav nar, heugar ngaq ha maeqshi paw nawr luf-eu aqma deuq-anr baenae, nuima paer lof-eu laf maqngeur nar, aryuif tiqghaq ngaeq coer nga ler, heulof-aer aer coer nga ler laer noeqluf-eu tiqghaq jawr nar khawf ni lawr, tiqghaq nav nav jawr nar khawf ni, teulof-aer taqnoeq siq nuima taqpaer siq laer aernaeq mawf mya le. Maeqhu paw tiqkawv lof-aer yajawr davlef-a siq laer lawr nar, yawqha navluf-anr baenae khawf ni-awr le, gaq mya-awr le, Miqyaer-euq lafkhoer nae lawr gaq mya nar, myaqmyaq tiqpav nar daefler cae nae yajawr myaq dzaeq mya-awr le. Aqnymr nar ngar khawf ni siqlar mya. Khoerngae ba nar, dawq ngaeq teu-a nar maqngaeq coer-eu tsawrhaq pyeuf nya laer dur-eu maqngeur nya-awr le. Yaq bae ya hawlar nya-a, yawqjeq navluf ya ngaeq mya-awr le. Cae yawtiv tiv tiqjeq nae ya ngaeq mya le nar, yawqha navluf-anr bae khawf ni gaq mya laer aernaeq mawf mya nar, guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Aryuif teu nar maqyuif nya khawf yayuif jawr nar, aryamq bifnaeq laf nae aqma khawf bima jawr naeq laf mirnae khawf ni guiqlanq huiq mya laer aernaeq mawf mya nar, heu ngar heu dovlar ni gharduq laeqhmq-eu pirpir sarpaq nar, เจ้าหน้าที่ yawqha navluf-anr khawf ni guiqlanq huiq mya laer aernaeq mawf mya-awr le. Heumya taef ma, guiqlanq huiq ma. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de lawr, dawqbae jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yaerdawq khawqnymr 10 khof aerghaq byanlar keuvlar nga lawq lawr nar, ก็ระหว่างนี้ก็เป็นทั้งนักศึกษา เป็นทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ชอบ แล้วก็เป็นเวลาที่นึกถึงแม่เนาะ nar, ngar khawf tiqghaq aqma ghae keuv nar, yawqjawr navluf-aer mae yawkhof nar-aer mae aqma laer aer nar, hawrngae aqma maqjawr nya laer noeq-eu ghaq ma aer ma nar, aerkhawf ni nymr-aq, teugar dawqtawvluf-eu ngaq aqma taef nga laer lawr nar, irkanr khawf ghawqmya ma jawr-eu siq lawr nar, heudeuq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya lar maqnymr gharduq nar aer ma. Nar teumirnae heugar jawrluf aqma deuq-anr khawf yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma tiqshaev deuq khawf ni ngar lawr cawqcawq naeqlaf. Nar nar, heugar aqma maluf deuq nar paq mar dir aqma mae de lawr nar, ngar ha ir gar ngaq mae pyawq mawr nar, ngaq-euq zaqmae laer noeqler tiqjeq ya yawqha lawr, ngar dzaq-eu jeq sarler mirnae. Laer nawr aryuif dawq-aer aqma-or laer kur nga jeq laer noeqtmq-aer nar, dzaq-eu jeq naeq laer sarler ma nga lawr. Aqjeq dzaq-eu jeq pircan laer sar ma nga yawqha baenae nar teumirnae, jav nar khawf bif mae lawr nar, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma laer mawf mya. Aqma nae shir gar jaeq aqcawq tirnuiq mae. Aqter aerlar mae ngar maqsar minae, แม่ไม่มี laer lar lawr. แล้วก็มีนะคนนี้ ลูกๆ แม่มีขนมอยู่ที่นู่น มาเอาด้วย อะไรอย่างเงี้ยนี่ หนูชอบมากค่ะแม่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสภาสำหรับของขวัญเนาะ อันนี้คิดว่าอีเดอต้องใช้พรุ่งนี้เลย ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปส่งน้องสาวเนาะ ก็เลยเดี๋ยวใช้พรุ่งนี้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวยมาก แล้วก็ตกแต่งได้น่ารักดีค่ะ แล้วก็ทุกคนเต้นได้น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูย้อนหลังทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ Aqma deuq-anr lafkhawf tiqpov taev naeq shir-awr lawr. Teumirnae haeqgar narkhawf ni gar aqda saqlaq lor maeqshi tiqpov lardov naeq-awr lawr. Gar aqma deuq-anr guiqlanq sharcaw naeq-awr nae gar arsaq saq ma. Yawqghaq navluf tiqpov tur naeqlaf de. Yawqghaq nav tur-awr nae aqdui paeq-eu yaerdawq khawqnymr aqma deuq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma. Yaerdawq khawqnymr aqma deuq-or, aer-eu guiqlanq huiqma. Ngaq ha-anr aqma ma naeqlaf-euq, jan-eu jeqbir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Ngaq ha tiqpov navnav aerdawq maqgaq ler-eu gar iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Aqkar nar, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, aqma-euq zaq pyeuf ma. Aerdawq gaqler ma. Aqmeq. Nar haeqgar aqlaf cawqja dovlef-awr nae lawr, เราส่งพลัง อุลตร้าแมน อุลตร้าวูแมน arlawq khoerjeq jan-eu de guiqlanq sharcaw naeq kar-eu arlawq de. Haeqgar jawr-eu aqma deuq aqyawfmaf lor-ir hawr-eu urni-euq guiqlanq, lor-ir hawr-eu urni-aq jan-eu jeqbir biftsaf-eu aqma arlawq. Teumirnae jan-eu jeqbir biftsaf nya-eu aqma, mawrdo jawrsar dov, nuima nuisar za laqkhaq caer, saflar Miqyaer naeq-aer tsoftsaf ni lawq lawr guiqlanq tiqpov sharnaeq ma. Aqlaf cawqja dovlaf-awr nae daefluf-eu baoq huiq Miqyaer-or, haeq ngaq ha maeqshu hawjawr luf-eu yaerdawq khawqnymr aqma aqyawf ghaq aqyawf-anr nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae dar-awr, dzeurlaf ngae navmaqtser tsuif nuikhof mar ngar dzaeq, mawrdo jawrsar dov, nuima nuisar za, nuima laqkhaq caer, saflar nawq naeq-aer tsoftsaf-awr, dzeurlaf ngae navmaqtser tiqtiv dar-awr, nawr zmq nya-eu nawq-euq zaqmiq pyeuf-awr, ngaq ha yaerdawq khawqnymr-euq gharduq aqma maqmaeq, aqma maqnaeq laf nya dzaeqni khawf, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awq. Mawrdo jawrsar bidawv lawr, aqjeq-euq shaqzanq nargawr javlawr khawf, nawq-euq tsawrmyanr Yahweh Rapha nargawr bi taqler-eu Miqyaer mirnae, uqduq uqdzanr larghar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni jawrmuiq jawrsar bidov lawq. Haleluya! Nar nuima laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuima zifdan ni ghae jeq, nuima tmqjawv ghae jeq jav-awr nae, saflar nawq naeq-aer tsoftsaf-awr nae aqmyanluf nuima zifdan ni nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawq. Tsuif nuikhof noeqtmq taq-eu jeq, nuima lafkhoer nawq-anr sharpov-eu jeq, nuima lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu jeq, nawq-anr shardawq narhaq naeqlaf-awr nae, dawq ngaeqghae naeqlaf-awr nae, shar-euq lof-aer nawr bimawr naeqlaf. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf dzeurlaf ngae navmaqtser tsuif nuikhof tiqtiv nawq-euq guiqlanq yamawr nae, aqma maqnya dzaeqlarni khawf nawr zmq naeq-awq. Aqgeu jeq guiqlanq sharluf nar, shardawq narhaq-awr nae, dawq ngaeqghae naeq-awr nae bipyeuf lar lawq laer, aqyawf ghaq-anr aqyawf lor-ir-eu dzoeqdzaq, urni-eu guiqlanq, nuijan jeqbir biftsaf ghae-eu aqma pyeuflarni, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf dawq ngaeqghae naeq lawq. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf guiqlanq bifnaeq lawq. Yahweh Miqyaer, nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqlaf-or. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar-euq naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq, yaerdawq khawqnymr aqma yawqghaq navluf khoertav nymq-mr nae mqmaq maqbyav yarzir keuvni javluf-ur. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda saqlor garkawv guiqlanq huiqma-awr, aqma ha bae guiqlanq sawr caw naeq-eu aqnymr nar, aqjirmaf clip hawlar ma-awr, clip maqhawlar minav-aer siqkawq deuq khawf mrmyawq mawr naeq ya-eu jeq teumirnae siqkawq bae aryamq bifnaeq ma-awr. Some of them coming forward to say something. เราตื่นเต้นเพราะว่ามีศิษย์เก่าที่มาร่วมกับเราวันนี้ แม่ตื่นเต้นตลอดเมื่อเห็นลูกของแม่กลับมาหาแม่ มาหาเรา โอเคค่ะ ไว้เป็นตัวแทน ไม่งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปศิษย์เก่าด้วยกัน อ๋อ พูดความรู้สึกก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กระเช้าซื้อมา ก็เป็นของขวัญแทนใจจากศิษย์เก่าทุกคนนะคะ ก็ไม่รู้จะให้อะไร ก็อยากขอบคุณที่ตอนอยู่หอก็น้องนารุโบซาเนี่ยแล้วในเสียสละหลายๆอย่างให้ค่ะ ก็เลยซื้อกระเช้ามาแทนใจค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรแม่ทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรที่อยากบอกน้องๆ ฮะ ที่เป็นแบบอะไร แล้วก็เมื่ออยู่ข้างนอกเป็นแบบอะไร Lafkhoer pawjawr, lafnyir pawjawr aqjox-aer nya laer arciv bi aer ma lawr. ก็อยากจะบอกว่าแบบ อยู่ข้างในอาจจะแบบน่าเบื่อนิดนึง ถึงแม้ว่าแบบบางทีก็แบบไม่อยากฟังพี่เลี้ยงพูดอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอออกไปก็รู้สึกว่าสิ่งที่พี่เลี้ยงสอนอะไรเงี้ย มันแบบมันจำเป็นมากอย่างเงี้ย คือมันเป็นพื้นฐานที่เราต้องใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า อยากบอกว่าตั้งใจฟังพี่เลี้ยงเถอะค่ะ ไม่ต้องบ่นเยอะเงี้ยค่ะ Aqkaqdawq nae ngaeq jeq civ le-awr. Aqkaqdawq la. ก็อยาก yawqha navluf-aer nae mawf mya-awr lar, yaerdawq khawqnymr jawr ngae แบบ narhaq nanr lawr, พี่เลี้ยง ngaeq gar bae lawr, tiqpov navnav maqnarhaq nanr laer pyeuflar gar nae lawr, aerkhawf ni แบบ narhaq-awq laer lawr, lafnyir jawr nar, พี่เลี้ยง nae maeq พี่หนูไม่รู้จะพูด แปลยากเกิน นี่ให้คนต่อไปแปลให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะคะ แต่หนูไม่ได้เตรียมมา มันก็เลยอาจจะยากเกินไปสำหรับหนูนิดนึง Lafnyir pawjawr-ir ngae. Lafnyir paw jawr-ir ngae marmar dir ya zmq mir-a jeq-a lawq. Ardov aryuif deuq gharduq bae jawr ngae maeqnaeq laf-eu khoer, nan-anr nae yawdaef daef gar gardanr tsoeq mir-a laer teulof aer nya lawq. Nar teumirnae heugar deuq bae ter maqbyaer ni nymr gawq teu nar maqgawq ni ardov aryuif deuq nae maeqnaeq laf gar yawmuiq paq narhaq-awq laer aer nya lawq. ดีค่ะ ของหนูก็ไม่ใช่ศิษย์เก่านะคะ ยังอยู่ในศิษย์หอ ก็ความแตกต่างก็คือตอนที่อยู่หอใช่ไหมคะ ก็เวลาตื่นนอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนตามตลอดเวลา แต่พอไปอยู่ข้างนอกเนี่ย เราสามารถแบบจะตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรก็ได้ บางทีก็ทำให้แบบเลทบ้างอะไรบ้าง แต่เพราะว่ามีฝึกวินัยมาจากที่หอใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้แบบมีวินัยในตัวเอง ก็เราก็ใช้จากตรงนั้นนะคะ ไปฝึก ไปเป็นวินัยให้กับตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่แตกต่างก็คือเรื่องกับข้าวค่ะ เอา ที่หอเป็นยังไงคะ ที่หอเป็นยังไงเอ่ย ตอนที่อยู่ที่หอใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า อุ๊ย อาหารไม่อร่อย กินแต่ผักอย่างนี้นะ แต่พอออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ก็คิดถึง เพราะว่าเวลาจะกินอะไรใช่ไหมคะ จะซื้ออันนี้ก็ต้องคิดว่าเสียตังค์กี่บาท เดี๋ยวกินอันนี้ก็เสียตังค์กี่บาท เรื่องจริง เสียตังค์ตลอดค่ะ ก็เลยก็รู้สึกว่าตอนอยู่หอก็โชคดีที่แบบมีกิน ไม่ต้องมาคิดว่าจะต้องเสียเงินกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พี่รุจิราแปลสั้นๆ ให้หน่อยได้ไหมคะ ภาษาอาข่าเลยอะค่ะ ตอนนี้จื้อๆ yawnyur nymr-aer naeq sher. Khoerjeq ngaq gharduq nar lafnyir hawr nae lafkhoer paw beugar-eu jeq nar, yaerdawq khawqnymr dzawr ngae awr, aqdui ha uqsawq tur ngae maqaer, hawq dzaq ngae maqaer, gar mr ngae maqaer, aqdui ha bae kurnoeq lar-eu tsawrhaq jawr mir-a lawr. Aerkhawf ni, lafnyir paw dzawr-ir taf nar awr, sanqbof dzawr-ir maqaer, aqjeq zanr-ir maqkhaq khawf ni, yawqhar yawqha ya ตั้ง ya เตือน taq le teumirnae lawr. Khoer arcuiv yawshaq nya. Aerkhawf ni, yaerdawq khawqnymr nae jawrlaf-euq mirnae lawr, teumirnae yaerdawq khawqnymr nae maeq-eu khoer nae janluf ma. Hawr nae nar, tiqjeq par beugar-eu jeq nar dzaqdzaq dawrdawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yaerdawq khawqnymr lafkhoer jawr ngae nar, hawqnymr maqkuir nya, hawqpaf taef yadzaq nya, maqdzaq nanr nya laer ghae mir-a. Aerkhawf ni, lafnyir paw jawr-ir nya-aq, dzaq-eu tov-ir-aer keuvlar ngae nar awr, tiqbyawr dzaq gharduq aqdui ha khoerjeq yasar noeq-a le, armyav bafjir nga, ngeur baf loq-ir mae laf laer lawr. Aerkhawf ni, yaerdawq khawqnymr lafkhoer jawr nar maqya sharnoeq beu lawr. Teumirnae heugar beugar nya. ขอบคุณค่ะ Laqkhaq caer mir-awr. ก็คือ โอ้ย เราอยู่ไกลมากเลยอะ เราเขยิบมานิดเดียวได้ไหมคะ แม่จะเป็นตัวแทนนั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ฟังลูกๆ นะคะ โอเค คนนี้ชื่อพี่อะไรรู้ไหมคะ จีลี่ คนนี้ชื่อ อายุมาทา พี่รู้ คนนี้ชื่ออะไร พี่วรนุช แล้วก็คนนั้นชื่ออะไร อ๋อ รู้จักอยู่ โอเค โดลูกาพูดต่อได้เลย โอเค อาเจ ตอนนี้เริ่มลืมภาษาอาข่าแล้ว เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็เลยได้พูดแต่ภาษาไทยมากกว่า เอาเหรอ แล้วก็นี่เดี๋ยวพูดสลับกันไปมา อาข่าแม่ ไทยอะไรเงี้ย แล้วก็ติด ผมเป็นคนที่ติดคำพูดเร็วด้วย เพราะว่าได้ไปฝึกงาน แล้วก็อยากขอบคุณแม่ๆ ด้วยที่ได้สอนและแองเอาเหรอ เพราะว่าก็คือจากที่ตัดสินใจที่ได้อยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย กับข้างในมันต่างกัน ต่างกันที่เวลา นี่คือสิ่งแรกเลยนะครับ เพราะว่าผมได้อยู่ข้างนอกใช่ไหม ก็คือการจัดการเวลานี่คือสิ่งสำคัญที่สุด Aqjeq mirnae aernar, ตื่นมาแอ การตื่นนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ปกติเราตื่นมาใช่ไหม คนที่ทำกับข้าวให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแม่ๆ หรือว่าพี่เลี้ยงคอยดูแลใช่ไหม แต่ว่านี่เราตื่นมาอย่างเงี้ย aqyawf-ha mawrtur yawqha saq นี่คือสิ่งแรกที่สำคัญ Nar ในการทำงาน lawr ngar ฝึกงานอยู่มา awr ก็ Major อาจจะรู้ยัง mawr maqheur ngae เอาเหรอ มาดูเรื่องมหากาพย์ อันนี้คือได้เห็นคุณพ่อด้วย Major เอาเหรอ อาจจะรู้ก็ยัง mawr maq ก็คือใจตะตุ่มๆ ก็คือไม่กล้าทักทาย รอบหน้าไม่บอก พ่ออาจจะจำไม่ได้นะ ลูกาต้องบอกเลย ก็คืออยากทักทายแต่ว่าไม่กล้า แล้วก็เฮ้ย ตื่นเต้นด้วย เอาเหรอ nar ก็ yirtaq hmq-anr keuvle huiq ma lawr aqjeq mirnae nar คือจากที่นั่นคือความเรียบร้อยหรือว่าระเบียบวินัยอะไร aer nga lawr ได้ออกไปแล้วคือได้ใช้อย่างที่พี่ลูกจิตเราก็บอกเนาะว่าเราอยู่ข้างนอก เพราะว่า tiqdeuq nar แล้วก็ได้ noeq mae ว่า irdov mawfnya laer lawr teumirnae สิ่งที่สำคัญที่สุด nar ngeur baf garkawv ya noeq aqjeq mirnae เศรษฐกิจ kawv maqmuiq lar อะไรอย่างเงี้ย คือนี่คือสิ่งที่สำคัญ hawr nae ในพี่เลี้ยงที่นั่นก็คือว่ารักเราทุกคน นั่นคืออยากจะบอกด้วยครับผม ก็คือได้ใช้ชีวิตเยอะมาก แล้วก็จากที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ แล้วก็ปกติผมก็ไม่ค่อยได้พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆมาผมก็แบบว่าแม่ๆ หรือว่าพี่ๆ อย่างเงี้ย ก็คือให้โอกาส ผมก็เลยมีความกล้า แล้วก็ได้ไปเรียนการตลาดเนาะ แล้วก็ได้เจอลูกค้ามากมายด้วยครับผม ก็เลยอยากจะขอบคุณแม่ๆ ที่นี่ด้วย แล้วก็พ่อๆ ที่นี่ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ อ๋อ ต้องพูดครบทุกคนนะคะ ไม่พูดออกไปไม่ได้ วันนี้เลิกไม่ได้ค่ะ 3 ทุ่มครึ่ง ก็ขอบคุณ ที่เรียนทุกคนตอนที่ heugar baenae jawr ngae, yawmuiq paq-aer hawsav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. เพราะว่าตอนที่ไปอยู่ข้างนอก เราได้รู้ว่าแบบ อะไรที่พี่เลี้ยงสอนอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบ มันได้ใช้จริงๆ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่แบบ เวลากลับมาที่หอทีไรก็ อบอุ่น ทุกครั้งที่กลับมา แล้วก็ขอบคุณที่แบบ เวลากลับมาต้อนรับแบบศิษย์เก่า หรือว่าพวกหนูแบบเหมือน แบบมันไม่ได้เหมือนแบบเราออกไปข้างนอก เราเหมือนแบบเรายังอยู่ในหออะไรเงี้ย ก็ขอบคุณค่ะ Aqyuif maqtaq, aqdawq smq saq ganq, ok ka. Ngar nar khawf ni, gar jawr hawr nae lafnyir jawr nar khawf ni, yawmyav jeq beugar mya-aer lawr. Jaq-awr tur-eu gar mr-eu teu khawf ni beugar mya. เพราะว่า ngar gar jawr ngae khawf ni, yuf tur-eu garkawv nae khawf ni bi ngaeq haw ma lawr. Teukhawf lafnyir jawr-ir nar khawf, tur-aq ปกติ tur ma. Nar-aq, dawrsiq maqnae dov coer nya. Aqdawq สมศักดิ์ อย่างนี้ก็ได้ แบบออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว คิดถึงอะไรเกี่ยวกับหอมากที่สุด อะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบอยู่คนเดียวแล้วนึกถึงเงี้ย บรรยากาศและ เล่นกีฬา gar haw jaq ngae lafkhoer khawf ni คิดถึง mya nar, ngaq heulof jav ngae khawf ni tiqpawf nav uvlar uvlar jawr ma. คิดถึง mirnae lawr. ดีค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะ ตัดเลย โอเค Aqyuif maqtaq คนสุดท้ายใช่ไหม โอเคค่ะ Garkawv maqir dov-aq siq de. Ardeuq ตื่นเต้น nya, heugar baenae maqya lar dav yawmir byanlar mirnae lawr. Ardeuq อยากฝากอะไรน้องๆ ก็ได้ แบบตอนนี้จริงๆ เป็นเด็กหอ แต่ว่าไปอยู่ข้างนอกแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีความต่างอะไรไหม อย่างเงี้ย คิดถึงอะไรที่หอ อยากฝากอะไรให้น้องๆ Paqmar dir dir nar aqyawfmaf nae ngaeq jir mya-awr lawr. Aerkhawf ni, ngaq gharduq nar lawr, gar jawr ngae lawr, บรรยากาศ heulof ghae-eu nyiq paq-aer noeqtaq laer aernaeq mawf nya. เพราะว่า lafnyir irdov nar arnavni noeqmawr lar maqsiq nya de. Maqnoeqmawr nar maqof lar, noeqmawr mirnae of lar nmq ma-awr lawr. Nar, yawqghaq navluf baenae aernaeq mawf-eu jeq nar, พี่เลี้ยง aerdawq narhaq-awq laer lawr. เพราะว่า lafnyir irdov nar, aqduimaf baenae aernaeq lar tsawrhaq maqjawr-a nar, yawqyawqha lawr heugar baenae jawr nar วินัย yawduir maqaer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Lafnyir irdov nar, yawqha ha janr mawf-eu jeq janr nya mirnae lawr nar tiqpov navnav cawq-eu baenae tae-ir khawf ni jav mir-a. Nar เวลา haqlaer cawqdeuq nae nymq taf khawf ni teu nar maqjav-awr lawr. เพราะว่า yawqha yamr jeq yawmyaq jeq jav mirnae lawr, กีฬา muiq-ir mawf khawf ni lawr, ha mr jeq jav mirnae heulof jawr-anr saq maqdur ler-a, aryamq maqdov lar. Nar teumirnae nawmaf heugar baenae jawr ngae lawr, yawqghaq navluf nae บรรยากาศ lafkhoer ความรู้สึก ความทรงจำ heulof ghae nyiq paq-aer ov taq laer aernaeq mawf mir-a. ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขอให้ศิษย์เก่ามอบกระเช้าให้คุณแม่เป็นตัวแทนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจริงๆ สภาก็น่าจะมีขั้นตอนว่าจะทำอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะขอแม่ๆ ออกมาข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวสภาเนี่ยเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป ตอนนี้รับมอบของขวัญก่อนค่ะ แม่ลุกแล้วก็รับมอบก่อนนะคะ ค่ะ สภา หนูอยากแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยไหมคะ โอเค เป็นตัวแทนรับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพ่อๆ เตรียมตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญพ่อๆ ออกมาถ่ายรูปด้วย อ๋อ ปิดไลฟ์ไหมคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ งั้นก็ไลฟ์ pawpaw jawr deuq nar nymrcif nar gardeuq bae saq ma de, ngaq paeqzaq, ngaq paeqzaq garkawv ja lar lawq, ngaq paeq arbar tawq gar le-eu ma. Teumirnae irkanr paw haw-awr nae cantae luf yawqghaq navluf bae guiqlanq huiq ma laer aernaeq mawf mya lawq, Miqyaer bosav de.